Ensoko TV, Oboroso bw'omugusi. Magega ya televishoni Ensoko wikasero yao kwanyori ribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tukuralia wokwenyulia ogo onye kubwata libolyo obosemia gusekero kende gyonsigoro yemirobili yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko lye email ensokotv.ke@gmail.com Boigo, nabugu tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV Oboroso bw'omugusi. Umucyo munene Nairobi, Kisii, Nyamira n'ekingongo kindi cy'ensi ya Kenya abari kibayitomba bakorentera mangana magia asenchira y'obwikirano imanya mange na boigo bwatra n'Ensoko TV koigeka chingenjo cy'omugusi. Ensoko TV Oboroso bw'omugusi. Ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira lituko bw'omugusi nigo bwale gosirwa n'obolemi likomera liburuga lisamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asinka y'omugusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi somorobelio wikiage kyomugusi nobe gukumirana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga n'omugusi kurwa chingongo elio kumanya naki bakwenyorera enyere yabo ya kera litko tomocha Mirna nabali bechinguru Erikwe manya abona wataka kuchitana nye chinse Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Lynette Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kige kos kiamesa yamangana mahia. Kera machinga tara, daiketa oni ya Nyamira na rena shauri sangwe, ngarombo ijana. Umotu wate ya mabwari. Murigari bwa Ensoko TV, oyo no moroberio bwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au, turabe tukumira na kira litukurie iki. Guchakera chinsa 10 cy'amagoroba wikenseyemo yabotuko. Kugwakorire imirimo yawe yerituko. Kwabokire orosete uikaransitero ya ubwo yandaje tasekeruko orambulete merondo kunyagusibero ngori nari ase screen ni chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Yang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwano ubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria Bakaliya omoto yakabwatwa Obe bakaliya omoto yakabwatwa Amatukemero ngena gaika kabwatwa Magega ya televishoni Ensoko wikasero yao
kwanyoribaga ligi yaliokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liagusi onye kubwa tokuraria gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono nabo konyoribaga lyabene liokuraria asegete senieke asoliguri lyakibusani turikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788 66 66 62. Buya kegemo mwancho murigari bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono. Buya kegemo inde aso twanchira ko bari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambie. Nsoko bwa kiro mwancho murigari incheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Tugenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM gyo kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general sokiri na kugikiria serikali ngichwera kwa nigorengane Raila puppet or ODM lipo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurwe binto kurwe kitapa kerege lakini nkoira ni maega kego omuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko Eye Nsoko TV uboroso bw'umugusi umuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu mambia bono no gusaba no kwigena kwanenga kwa bukiribia wachakire kwyarigania asemero bijya wiritkuria rero ritkuria tukuruka nga WCW Women Crush Wednesday ritkuria wate ya waswati bonse mensi ya Kenya boka nande tunyare togwetuma tunyare togwikirania eganga itasama maito nande butambe tunyara linga omuswati ose omukungu nero kwagacha moae igonga totumia mugokago gutagura mwago aibieka hinegento kene to kwenyonde itkuria rero na bali baraba umini begi Islam litkuria rero twabeire salute litkuria ino igonga omwancho morigeria ndonsia sole mambia bono hande to kwarigania somoro bire Nsoko bwakire aigani goto kunyara twasanga twasemania twatebani muno mugusi twakwalibaga kwanyara gokwena na eriogiriago edikunyara liwekana sigeta sendi etuge Nsoko TV na butambo nyorenga asomtanda ito Facebook kweka asomtanda ito YouTube na gotonyore mambia bono kwanyara ko gusangana itwe nabega sensemo ya WhatsApp ni namba yetu studio 07886663 078 marakabere 6 maragatano na 39 namba yo moerio nabagotuma ujumbe ya usuru akarwago ero nyare ko gusangana itwe mambia bono nabagotebinga gusiku abokire wachakire kuyarigania bali mako genda boigo asensemeria ye kanisa tiganyorike kanisa kiagana nabamini bege Islam boigo ritkulia le mosque gagu monyale mugusanga boigora intumo tebinga muabokire monyale mogwikirana boigo mbali matariko endega simo ikara street kulia rabaute bangane holiday
igo ngana inwe na bariganira somo robire soko bwakire tunyari tugusange mambia bono na mange tubwatu manje tumurire gocha sole na nabo kunyara ko gusangana itwe na ndonyore simyago litukuryaro nabo kubekaiga in 30 seconds hototebie enganeye mu gocha segeta sengeito aboroki wabali boyigo mutekera na siskuru agwo na mo kunyara mu gusangana inturi tukuryaro munyara mu gotebie na kimore kwani e amati yago kwani musani oge mambia bono bonsi mo bateba swaso mu robire soko bwakire kurende gati abari batumira ujume kunyara toro togo chisoma asomtanda ito Facebook asensemo ya WhatsApp asinamba yetu studio nebo togo tebo tamekera wikira sensemo iri kurukwa Facebook kwanyara kogo to follow kwanyara ko kubwatimiro birito weka sensemo kurukwa YouTube naro kwanyara ko kolendo ge kurukwa subscription wa subscribe naro kwanyara ko kwebwatia nemero byetekera ritsko kurenda siboni ngo mwachi tomurigeria uyo mto Ishmael no ari gaigatikara gukwanya kwenye Ishmael na narire itongo mochochi lero tigana uri yago nerinko bwatiro mutu Nema mbiende mwanchi umurige richikeri galia 25 na kabiro mutinyino yo gatano omwaka bwechile fubere 25 na rimwe amatuko na anoka atigaire tutambuke toswe ase omutienyi ogatano na rimwe yani asobwengena omwaka oyo nkwero kare kwanye kwabwate ekerengo sikwabwate omuruberiyo bukokora mangana 3 wikira bone gankakerete na kwanye kwabwate ne project gose kendige sikwaganiro kora wikira bone gani kikaniri koba enusu kolende mbale bali okonyorana mbono bago chaka lakini asema mbia bana siri tukeri galia Jumatano ko kwani na bwega no kugena kwane una bwakire buya kurwa sensemo yane bwakire buya nyasaye numbia otwanchira siri tukoringe eligaria aid al other ekerenge kenene tugukorana no murubiro yemambia bono esani negento kingencho sana kuliase omochere okonyago saviwa endagira matukonsi endagira ne yengencho sana no nyina malika mama chenu ngotebare na mwanya bantu takonyara komenya asendagira yoka lakini nyoregero mwanya bantu atari komenya bila ndagira wege bukungo tebere nga onye tago chimugondo tabasikoragira no yotari wakale meremo takane iri koragira lakini ase setup yo mu Afrika mbari bari okonyorana mbari bari okoigwana nigo bakoragira marara nigo barabwona ki uraba kwanira sengencho mbari bari bakoragira marara na yani naro okogenda oligia gose osacha bas ere ensemo ya yere no korosia na kolia because it is WCW yani ritikolia basubati ryo kubachengira igobona sense media ya ino ige minetina na inu bano mubwata mamocha sengencho inu nigo mukoli biri bya marara kero biri bya sachi tuboli ntubwata mamocho bono asokolia asengencho muganyete muganyete ya ntori koganya Ishmael watoramire ngate ya swat bonse toboke twetome utambe twatebani tingo mwakoyo kera naso ensoko bwakire Ishmael ebe ninche ndo innocently oikate yo mswati yetume igolero gwaturamire ekero gotebana no gwetuma ningani nkoboli na asensemeri no boni ganto ganda takora libikoro bya basubati especially abatukorana teenager ese myaka gochakera 18 paka nge myaka nge 30 nyone nambari emyaka yabo yako ngakongire asensemo yande mbare balia baonchoire ekaria nere yaro sigwenya ne karia iyo ene gotwara go sponsor nchira geteigana haya tukale tukagenda mugondo tukale tukagenda mirimo kolende no koligia olio bibwata iga basi ukobwatukira aganto ka gochimweno omwari bumutienyi mubekera netegali na singenche no mwanchenyo go se no mwanchogo goikombwa tokere kalikare akane igaso bwengena onye bareigo okuno kungotebana okuno koragira marara naro kogenda arigi agotumire yani ogotume kubwanchani kwenyorera no enke batiokanire nokuno gwetuma ande ine bati ere mirimo yaye menene no gotware simigaria ubeke SMS utumaga ujumbe na ki basi ndoche na esukari ya elire ndoche na machani taiyo tolimuya omogaka kagochia gusoma ngwana kagochi gotema kuombia keigo kwanyore ujumbe ndege kubwati paragraph wingi ma composition yengi mana ekeneke kioroke libono no nganchite because kwanya kokokora igalende na gwasiumirikeli na gotebia usuko kani kwane turaikirania ige kworokina bono tunganchite zona ande yamanya kuba blackmailing enchira nere ndalike composition yeyo enchira nere ona ngegeri korike composition yega nairika ningo korikera asengencho tokumiae oyo asekero nkolire yo mogaka kebatie miaka yae na ubali bitokota yabana miaka yara engeire ose na ya choka chogire nyone na amakeraya guchimwinoga ndoche na tokonyara komorikera
Karibu sana mwanchu muligereria chidaike chiga isano na ibere chise 12 chike mabia namba ya mawasiliano ase ujumbe enyenge neri ya kawaida tera chenchi enoti isano na ibere isano na isato isano na isato isano ne momara gatano omweri obeka isato otumi ujumbe yago enyenge na boigo no chikonya libagali kwa kesi mi badaye ekare tugandira takosanga asobwamo emambia ya bono. Boigon kagete Ishmael naboko ngansira narasoma ujumbe suri murigiri atumira sensemo yetu ya Facebook boigo mwanchito murigiri ngo tena kugenda gutuma ujumbe yago nararabali babokire mambia bono basoira somoro biri nsoko bwakire ndochekera ndini seki umusurbe usote bana bali meyo mu rubiri mbako moero kurwa chinsemo chiriya oteba chiana kuru City Salams Club wikasoba gachuba nabega otebe nsoko neye mobuna butambe Jonathan Matuku good morning mukolera Jonathan Kurwanya Menengo Keombu base ndani hadi mwisho kabisa ena kumochera oteba good morning ensoko nyasayo nganchera na Rodit Kolinde kurwa chinsemo chisibane boda oteba nigako ganiriye staba korana barubigas Customs Kenya na Customs Tanzania emambia engia asante sana Rame Kumarba Pluto senior kurwa marani watching na begondo chumwana fugo kurwa magenche basugwa bwakiribya nonde no mwanchone do rino kemo imeyomoro birben soko wakira asante sana Ivu Morana korolide aigama buko wakiribya begondo che Jonathan kurwa sinsemo chiriya umukolera utemanwali imeyomoro biryo Paul Bosire kurwa sinsemo chiriya cha South B hagotemanwali imeyomoro biryo Lawrence kurwa sinsemo cha Maseno University atebano wali miyomoro biri mpaka omwerio bana basiki baso na korolide mwalimu Charles Rwanga ateba kurwa sinsemo cha Nyamira basement area no wali miyomoro biri mpaka omwerio Peterson kurwa sinsemo chisani na erago tebano wali miyomoro biri nsoko bwakire mpaka omwerio ateba kwani fans von spin ben soko TV tumetukurwa sinsemo yago Ishmael Gosembaro naro turaba kwani mambie yabono Mbono wagendera tukubuka gendera gutuma ujumbe yage mambia ya bono kirokiria uyo kurukubona nero umwalimu Charles Luanga kurwa se county ne ya Nyamire mambia ya bono esemeria ya Kenyerere no ali menumurgyo ya Jacqueline kwambuka tuned in as Wednesday edition Weldon Nyaure Sylvia Mora Rafael Misuko kwambuka nabego Jacqueline Lavie kwambuka na Jacqueline kwambuka abuna igati ya balia agoture mambia ya bono iga kurasa nsemo ya Magombo town enengo yobo kima aka kesi badaye kurasa mo ya Kitutu Masaba Magombo town strong wako wapi abaiga akarokeria koganiria Fanis Kemunto ke kurasa meria Saudi Arabia first lady mama yao Lida Nyaboke alafu Mokogoti Onyangaresi Moigwa waba kinami ntubate oyokurwa Anthony Ragori Jackson Nyakiya Jonathan Rogito Kefason Bosire Vincent Momanyi alafu Kefa Tuya usababu Hilary Musioma Nyamori Mogadishu Kerandi Dennis omwana zilizopendwa MDM Pauline Amo na Enoch Nyambane abwo nabwo agoture mambia ya bono Rogers good morning bwa kirebu yana yakura sesemo yago Amsterdam Netherlands ime mwalime na Nyariki uyo kurukwa kergo opande Elvis opande omongina mo chenche Lamek Buba Nyarombe Anthony Ragori Kaka Junior Joshua alafu yuko Kefason Bosire Kerande Dennis Musiori Ondima Jens Ogenchi amona abana babare na basira temo Ritunda Green Toto Junior na Mwatea family no bonsi barime yo muri kurwase county ya Nyamira. We're going to chukula senseme ndo chena robana basritimo so ili mimo bila kwa sensemo chia doa katani we're going to senti nyanga gote bankwani li Ishmael Mugere na we're going John Kibati kwani gwema mbia ya bono we're going to chelame kumari banera gote banwali mimo bila mbaka omwere mwana fugo na korolire we're going to cheruben kurwa sensemo chia nyantara gote banwali mimo bila mbaka omwere na then we're going kurwa sensemo chia mosobeti agote banwali miyomoro birio baka omwere kuri no machito murigira ndaraira na togende usoma ujumbe na nekora kunyulinga emambia bono bali bakogenda se kanisa Ishmael tabetigo seno mwegeno nere agonte byanga lero tarikobera igege kangu ikirana se kanisa Ishmael tato tebya kirenga kiane seno mochere kwarora litkulia lere jirani kolia lera sengencho oyegano mutima ko twetwa sengencho ye dini ye Kiislamu asese moya nenche ngonganye tebakore okosasima kwabo
chinsa chigoika gochakira chinsa isano nemo chiabono mubaso isano nebere gochimoino nonye goika mogoroba paka nyone saa 11 saa 12 gochimoino gatara kora lituko egento kiri kienge nchomono no gotara ne sani ando sia somo cherole abwo no to gweta igando sia somo sikitio na ando manye itali byabusa na inde ababami ntobe dini yeke Islam na abaya mono Ishmael wanjye byabusa ya ezirani yago no mu Islam jirani yago aya kibati butari obwanjani yani nje nkorosari nebane lituko lyalenge tonto abakatolika maite nkobeke rutole libu lituko linande tuko kinande lyo koli sacramento lakini Ishmael cyo koli ndagira yane onye inwe asense moya ino onye inwe asense moya ino muri kwaliga ni bantu bacha onye inu no kubeka libu yoka na kubolia amato ine nchira yino mwachorire na barabu asense moya abo mwino gaiga basi mbachora tense melia yo mochere omoga batebetenga nkorangiri barabantu omoga kakebati asense melia SDA ya Adventista na barabuo ikikambingo chakachire amarabuo ni ngaya indi chigo chaka avocado ngechi amabere ikirandi amabere ni kubabuliti erongoria tobekire boni goni gabagenderete korosia na gikuru obolia na nsemeria maemba amone miogo yani niko bagenderete kwaligania so inwa sense moya ino konye no ne mangana yelibrio kana mato ni ine arenchira ino mwachorire basi ntuto tigane abatoko na kolio mochere rero tigana intuto jibambe no bate kende nande kyamboli I wish you all the best. Okonyora kango konkali gali ombisere ekyarando chino mubwato bwanjani gali ombisere nchira bonkoli by the way lakini rende to make sure kibatita kubwati oyo koro kwa buna nere Joshua batigare studio jameni oyo koro kwa buna nere korwa nyangori kitutu masaba nyamira county mark me present Elizabeth Gesare ongera magunchekera ndi Dennis Enoch nyambane Kefason Bosire kerambauti nengabi Emmanuel Chieta enengo yobo kimajora dendogito oyo koro kwa mama Sara mama Mili mama Claire Lydia Nyaboke amo na Flora isoe abunegatia ya bari basoire ime igaiga no matumo gusino nyano yomo ore omo Islam ni maite kazi ni aneno mu Islam wale na ndo musani one naruro mu Islam ngagite nonye ne chiverita yaito chiverita yaito na moroche tukelmo ase eangelia no monto de toldi oya show na toldi era nkora randa na bwate mbake ganchwe eliengima kanzu ekorokwa kanzu njengo nyeroke ganchwa na rotu bono kaibekete nanda akora nere show na dili tukeli alengeria liabo nande narra kabekete status ngali tukeli lero tiniko ikagasi lero ni holiday tori ando montonde Daniel Omwaga na nige sai kai ni kimuislam ikia talikeliyo kopesa talikeliyo kopa talikeliyo kopa ndo bwate keliyo matikio kopesa gia pwani asenge ncho buna bona sumu beka no muraibwe se ekero keria ikire asensemo ya pwani no nyenga kiemo oyo ringo mu waziri bwe chisemi ukorukwa buna nere machogu no nyenere nga kiemo nkwe gwete kago kobesa igonto bwatu munwe bwo kobesa yani ekero gwe ikire ase abaislam osekero gwe ikire asegete bakorate bana ekero gwe ikire ase abaroma nigo gochaka go behave na komenya na gokora kereke mu buna abaroma kero gwe ikire nsoko TV wakora mne nsoko TV wakora mtu byae igobana yani Dani anyoltenga na kongo kora mne nsoko ntagete bagocha musenga kyokomera na barabuo baboli na ki elietelia ko Daniel Omwago se told D ekero keri bagosoa asense meli ende ya kabere ine ngosoa ne elieta liri Daniel Omwago se Suarez goikabwate elieta linde lingago gosena Abdulkadir gosena Abdul elia toldina Abdul na wakwanire elia Suarez Amin Amin ne yo musubati Amin ne yo musubati abuya yabona abu ono mbobe
Elio Musubati. Yasema hiyo Musubati na bogo cheche. Sawa bana tiangira amini. Haira amini nje na kebatingo litora yaito baadaye chile kama no Moi Mohamed. Abadali Mohamed lina bo ligo kolia buya. Na sama tukabanga by the way kero tukwalira asenseme yiga kero kuli na monase email yetu ya Kenya. Timanye tina kwanya korora gusikonya gwatemere koba maiso kero kuligiria na monase industry eyiga yo muziki togoteba na as secular world ni gokonyorana abasani abange and of course ningane tuganire gukwalira so bwagare maybe someday okonyorana abasani abange amatukaya bachakire guchencha. And I don't know why konyara basani abange kero kina bokonyora ibuira se familia yege Kristo lakini kera biro musani nigo bagocha bachencha basoa ase edini eri ye Islam ayo gwato mumanyi nasiyabo bakantebinga ekachiganisa njire chigo support y'abasaye nabigo chigo support chi talent taringa rende kanisa chine njire go support at same time abantu bari bakubabwata okobokomono banyara bagukora na barabu baba busemia baba isupport iriganiri eyiwe korokine deni ye Islam ngo sirere mono akina bwante na inde nengiya mono namaye na inda buno gutokani ntogenda na into ora chomenye buno ganeti komenya chire kali komira izana na izate chiza kumrebere chiabono mambia tobwati wetera senchira yomutandao bwekerero Facebook rabaga sense media ya YouTube and Soko TV rabaga namba mawasiliano na area ya mweno 9 na ibere sana na isatu isana na momara gatano mwero beka isatu asebono igotokora genda ase omotimoko omoke ine nagotemgo seriteriane iriane ni Ishmael Mogere nancho manjito muligera nkoroko amen nde mwasiri tukolia lero tingani tikoseka yatoragenda ase omotimoko. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there's no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: electrical and electronics engineering, building and civil engineering, fashion design, cosmetology, ICT, business management, water technology, hairdressing and beauty therapy, social work and community development, plumbing, welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you.
Vile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute, skills for self-reliance. Ubugima n'urugendo rubwa tamange, amaya n'amabe. Umusakito Linet Nyambane niga ng'aririe imena isiko ya gusi na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera. Nchekera na ibole twe unango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiwe ke miaka sta ngachaka ngondifero po ngoira samagoro wani kamenya gutokanga na twali roga ona wacha gitego aya nime yo muroberyo bumwenori kirali tukule Jumatano chinsa ibiri chabutuko imeya Nsoko TV uboroso bumugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Eje ni Nsoko TV, uboroso bumugusi. Geria asentu ndete ya kabere ni gotogo so asensemo ya mayatora kumanyigati yari agendete kweneki wakuro chinsemo a chinga kichirwe nkoboria ogende usangana intu ya simtando yetu ya kirero no gotonyora boigo asena mbaiti studio hirio nyara gukwimanyagati yari twakwariganire korende togo chaka bene kubwatikana nebikole byogocherwa kwa bana asama tukabwango iga ni serikali yesokirie na gukwanira engane yo gukwana no munogerwe serikali Isaac Mwaura niga aire romero birio yabekirwe anenas chikaunti mwanjito Mulgeria erikoenekia omochando yo gochiorekoera imiense ya Kenya. Let us not we need to take care of our children. Let us not leave them to strangers. Let them also walk in groups when they are coming from school. And if you can, it's important that you make sure where your child is being dropped by the school bus, that there's security and there's someone waiting for the child. You need to be very careful because you don't know what is happening. Let's also sensitize our children that they should not just accept lifts or sweets or other niceties, telling them that, oh, come, do that, because we are living in very interesting times. However, the government remains committed to ensuring that we support, those whose children have been abducted. And it's good we report on the numbers provided, 0722 116 116 on WhatsApp, or toll-free 116 116, so that we are able to move forward together.
ase ense moyendo mwancho morigeria emambia ya bono nigo abarayi amo nababwatani bechisemi ime county ya Nyamira besokirie na kugendera kugikirirwa kongu obweiti bwa bana bake abaisike nabamura abo babeire ose ase bikore byabere bikwanekirwa ase amatuko abwangoiga na mono ime county ya Nyamira buna bakwerera asubwagare emambia ya bono ntore amo twensi egati y'abamenyi korwa ase ebunge ya Kituma Saba ime county ya Nyamira nigo besokirie kweranga oburayi boboteni bo ekero ebikore byoboiti nabo igotocherwanse kwa bana abanyaroka nabo igaba murase county ya Nyamira byabeire igoro nigo abobwatani ao bechisemi nabo igo abanasiasa besokirie korwa toke kure ntindi hanene mono gocha baria bagokore bikore kamne biga Dr. Stanislas Misati, nomo director we school ya St. George's Gesora Academy meyo mochio Nyamira nigeso kiriebo kongu munomo bwatani yo mubechisemi nagosaba abayiboringa nere byabatware chinga kichingia cyo kwanira abana babo iri ogwetanga kurwase ebikore munebiga Asamarieta yankuru kwa umunyagetari Stanislas Obiero Misati ninche director ya St. George's Nyamira Academy Bonari osaba ibodi twa kunyomba twarenda abana baito ande mono twari chinga kikite tukopa kwana borobo twabasemia nakiba kwento kukina kwento kukoba yokonyana mwana gukina lakini tabwati semia nde yonsi nebintu amakorwa nyana akoba makongo none skuru ga kote matole wo kwanira abana baito akobarira nakiba kwento pa komenya mono tubwatara counseling tubwatara mbako kanso abana baito kuruse lakini ndende nari ko sababa ibodi kimoranje na borobo yatokana kumura abana beto ende papa achi amangana rara maya echinjo chingi na bago kina batokana ngo kina bale no pya ande mono ase chimbwa chabo chire chingiya nigo Misati ya komentanga nere buya abana ekere bago kini wa chimbwa bagekwe asoboroso bwe kanisa erianda ke gokianania oweso yase chisagu chitabwenereti muchando mono yo kurwa kubwatikana na abayibuli baito mbali kwika abana baito bya mbali kwika abana baito ange mono kwama konyora na abana bande barura nyora babwate tabyembe na abana mwana ukine yakona gukobye tabya ya abandi bari akora na kibakora igobone tokena abana abayibuli baito kwika abana baito bya ase abasemi nyomba baba bunduso bya na pipire mono abantu bekanisa bonse bandasi kanisa abapasa basomya abana itubuya so that yatokana chimbo chiri abana baukina chiri chingiya mono tibasikotokana epako mbali ko nyora semisa ine yambaye kubakonya asichi amatuka bochibusyo asensemo yomoteneri bwechisemi ase sub county ya Nyamira North omosubati kirea hoyura nigekere kyobo igo habwatokire kure yuwe yugo cha saibe bori nekingango renda bara abana baisike nabo igo abana bamura to appeal to parents to take care of the children, especially the girl child, because we have so many cases of rape cases, we have incest, and some girls are out of school because of maybe poverty. So we want to urge parents to take care of the girls and ensure that they get quality education. Apart from girl child, I also want to talk about boy child, because boy child is also threatened. You find that the performance of boys, even in co-curricular and other academic issues, is also going down. Oyokoriye kirugo kyobora ibo basubati ase county ya Nyamira mosubati Mary Migiro nigekere kyobo igai cyane ire komentekana kwe bikore biga Nyamira nagoteba nere buya babebu babekubyara na kwiruge tambo kirege tindi pia gekunya gender based violence mbwatani na femicide femicide n'abana goito basubati goito yabeira mono sana ise Nyamira moisonde ntware kesi kyalenge gali nyakongali gisima ekesi nkenga mukwerero mwana umusini agaitu nende naro rero mambi kinkolge li mutandao umusubati nare oitete omugakoye amangana yabeira amange amangana nayo gokumi kekogera tete Nyamira twatagete teta kerie bega inchekera mwangereri bageli ntuira ne kibarasa kiri twabwate
tiakale twakarangeria abantu twaboliwe abantu ese kenyoro ngorete to mochando munuyu ngayobo kungubali ntutakere pia to train aba mama baito aba tata baito na kibatakere balenda abana na kibatakere nse yasale kire gotiga abana boka bale unattended pia ntutakere to basome na pia abantu bali ba community policing ntutakere tore chi abantu bali barababe ese committee ese binyoro byaito to ba report kere mapema. Stephen Nyarikemode, Ensoko TV, County ya Nyamira. Mwanjito Murigeria tokora kurase County ya Nyamira na gusuka mutweni wa mwaziri wa Munene Musalia Mudavadi airere maisomarore buno muchando bwerigoriria maguta no muchando bwensengema na toli gochikoera bwangwiga ase haboririe abakenya kubekwa mulembe ikiagero mulembe no bwengencho imense kubwa kende gyonsi asa matukaya digoria maguta rigendere tukolenta omuchando. Chisegi ekyo kigenderete imeye chinse cyabo Arabu nchichi koirera rigori rya mabuta gukina ase engakere ntambe aya namangana agukwanwa no muwaziri omonene Musalia Mudavadi ase atebiria abakenya babe abaremereria ikiagera oyo no muchando oraire engakentambe oyo otamanyekaneti engaki oraere. Kwa hivyo tunazurura na tunasema mambo mengi, lakini the truth of the matter is that this is a global challenge that is beyond normal circumstances. Na ndio kwa sababu tunaumia kwa gharama ya mafuta. Na ndio kwa sababu katika kwa mambo ya kiuchumi tunaanza kusema kama bara la Afrika tuanze kuangalia Tanzania ambao wana gesi, siku zijazo tununue gas kutoka Tanzania ama Mozambique badala ya kuenda Qatar. Hii ndio hali ya uchumi ambayo iko. Kwa hivyo tusidanganyane hapa katika taifa letu ati mtu anaenda kuzurura hapa. Hata sasa wakikomesha hizo vita, zile reserves ambazo zilikuwa za ulimwengu, about 400,000 reserves ambazo zimewekwa, they have released those ones. Na ukifata vita, this is the most impactful Middle East war on fuel prices. Naboigo omentire goteba nebe serikali nya ya soire asobogambi ncherateyo erachigokeania ligoriria maguta limorioka na ende nebe serikali nechigosira ligoririo lia maguta ase enchera ya subsidies tebwati besa chisaine gokora igo ekiagera chi ministry chinde nchiganete chibesa. Today, even if another government came, you are not going to lower the prices of that fuel overnight. So let us not cheat each other. Nase ensemo ye finance bill omowaziri omonene orokiri ogoichana ase bali bagoteba buna chibango chobotantanu inchirekire ase e finance bill eyo ase abolire bali mamincha ye bill eyo barage obubebore aroro eriyo babobeke teneni. Tuko hapa na finance bill hapa, watu wamedanganya kwamba in the finance bill ati iko taxation imeletwa on land. 124 pages of the finance bill. Watusaidie waambie wale wanasiasa ambao wanazungumza, watuonyeshe which clause in the finance bill is actually talking about taxing leasehold or taxing freehold. Osabire abakenya koira omorembe ensebwate koba egento kingencho na atibatema koyoturubania ekiagera ekero barayo turubanie nalyo bararorenga no bwingencho renge. So let us keep peace, let us be united, let us make sure that we invest properly in our health facilities. We have campaigns kama hii ya Kamau, na Kamau mimi nakupongeza sana na timu yako. This is the way to go. You don't know the value of what you have until you lose it. Sisi wa Kenya tusicheze. Mungu ametubariki. Tuko na amani. Tulinde hiyo amani, tushirikiane. Kuripoteri ya ATV Yansoko ilieta Nedina Mura.
ase ensemo yendo mwancho muriria emambia ya bono eserikali nigo yanekirie guchie gutwara obwasio kuno bwene ase bango eri kwenekia na uchumi ense ya Kenya nkogendere na boiga magendero ngwikira ni gware ime yense ase ensemo yendo boigo nigo eserikali ya gikeiri bororo ense miri kwa mere eserikali aso kubika siasa samangana abwatikaine ne bango na mono aso muswada bwechibesa bwo mwaka gwechilifu ibere 2025 na rimo chinga kia bakenya babori gwesokia na boigo kwira chinga soma omuswada bwo mwaka w'ekilifu 2025 na rimo. The government remains committed to creating a fair, transparent and sustainable tax system that supports economic growth, digital innovation and social equity. Towards this goal, the Finance Bill 2026 brings with it massive gains despite the negative criticism being advanced, especially on social media. And from the outset, we want to tell Kenyans, read the bill for yourself. Do not just listen to the negative energies, the misinformation or disinformation that we are seeing that is flooding the social media. Some people saying, oh, we are introducing some of those taxes. It is not true. There is no motor vehicle circulation tax. There is no tax for mitumba. We are not increasing capital gains for rent. There is no new taxation on mobile phones. All of those things are fake news. They are really fake news. And so therefore people need to understand the finance bill for what it is. Jito murigeria togosika mutwenige gati y'abamenyi bebunge tutu cya kimasaba imeya Nyamira pesokire na gusaba maunchuriria asege koro kyoburayi bw'abasubati Nyamira asekiria bagotebanga aborokiwa cintakana barasirwa nabigonigo baganiri basirwe banyari bakugenda mababu na butambe boigo asensemo yegisemyo mwachito murigeria noroboturu abetero kwariganwa no musakito Steven Nyarikembone turanyora asubwagare ntore amo twensi Egati y'abamenyi korwa ase ebunge ya Kitumasaba ime county ya Nyamira nigo besokirie kweranga oburayi boboteni bw'abasubati ase county ya Nyamira borekirani gwabuya sekiri bakweranga nene mono ase aborokiwa bari barekinzakana bataraikirwa boikiranu egento batebirenga nere buya hasokora monjoro lya sekero kyobo women rep elio koreta magendero ali yaganiri na goikiranu boikiranu sengencha chirega iga senchereyinga tigatoramwa egera tokonye muna bangina asengencho igoto chandegete ntobwati nonye nechichiro abana igotokwa guchi sanitary towels chioka lakini ekero so asemechime abantu go babwate chi problem chine chibwenete ko ba solve no mugwima representative lakini tali gokora korengana ne birengereri bya Banyamira ondo chenga twachita birekegima ekiagara na barigereria paka abantu batari kurigereria guraisi abakoro kwa babwate challenges cyobogimobo buna bone birema na bari batari kwenyara asinjira cyonse engencho yaye twarachorira abarayi mbalimbali abukaro kende bagocha bato ngaina bagenda lakini oyo nigachire mapema kurigereria oboremerwa abantu babwate mechanda abananchi bagwetera bagukwana lituko lya rero hase nsemo ya tumbe hase ebunge yo nigo gati y'abamenyi abu kobomo batebirenga bachikoriri ngo barache ko bagosira na kweranga gati ye manifesto kiri cyasokiwe ko boime mbagigotena no mu byarororo asamarieto moskemeri migiro oyotenre na kwerega ngayo koriya kirogo kyobo women rep ase county ya Nyamira minto oyo mo women rep ito Madam Mary Migiro no Madam twanyorire ore no juice nene obero gokore mirima ase chinsemo awao nabo igekera abero gotweresa nigara arigereria abantu bonse wikira abantu abataka abana bare chintakana nabangine byombe byabangina nabo kobisira nabo igogoso ase chichieni cia soko bafundisa mangana yogosoka na kumanya kwerigeria na konyore bitoki byabo birabasire ritukase rituko. From the previous years twara electric readers lakini ntwana konyora omo women rep osokire bunoyo obwate manifestingia obwate birengererie bya gochia so mwana inchi lakini kobwate kana ne manifesto yo monginoyo
nabo twarorire ng'a nabwata maona manene arakonya abantu baitu be county yitu ya Nyamira. Ase ensemo y'omosike Mary Migiro nigereire tene ninga nyorega chikwegwa ribaga ryogochikogamba ase omwaka 2027 muno moteni bw'abasubati ase county ya Nyamira garache kwenekina bamenyi bachikobekwa ime ase kende yonsi arachigoikerania anene mono ase amagendero ao ayuarense yobisi yomo women rep Erieta Mary Omigiro na chira ase ino ase more kubori obo women rep wa Nyamira korwa ase echama ya Jubilee na chire ase Nyamira yakogera emechandere Nyamira ne emenge oborai bwa Nyamira ase miaka emenge yabeire bwo bosoko mono Nyamira yeito yarorekanire ase map ase binto bitari byokogokia oborai obwagere Nyamira yairanire magiga nende ngocha ngobate inga ase nginjo nakorie gasi isiko yense na ime yense ase miaka emenge nakorie gasi na youths nakorie gasi na bang'ina nakorie gasi na bali togoteba abana bali baitu iborito babwate obokong'wao bao nakorire gasi na abana baitu bali abaiseka bake batereretie ase enchera yamo na eyende mbakora skuru ase encho nakorire egasi yokoba obomanyi eyito bateba ng'a nkobasomi korubwa kuba enswe ning'irane Nyamira ase abantu aba baitu nabaire manifesto nabatebine gochimotwe ntokonye Nyamira. Omosike Mary Migiro nigekerekio aenderere gwakire koko omosike Dr. Fred Matiang'i ase kirogo kioborai bwense ase asabire ng'anere biomogusi chichamo na gosiera omobiaro obo Matiang'i noyo ito nchende ase chama ya Jubilee goikate mbobwati sintorango bwati Matiang'i tobwati Matiang'i totebia abana bali baitu baikire miaka 18 batarabwata ebibande migendere tukubwatu pia no kubwata voters card babwate na pia bali motara register ase chama ya Jubilee mo register. Stephen Nyerike Mode Ensoko TV Tombe Kitutu Masaba county ya Nyamira. Asense mwende gotikana na ikurase county ya Nyamira oyo kurige kerugo kyoborai bwense na boigo mokonyi bomurai wekiama gya Jubilee Daktari Fred Matiang'i ngairere chinga kikwerera iguru yo kwerobere bwesi wabachori bo mwaka ogocha asense mwende ligaborire abarwaniri bebirogo ao nonya nabo bwate ni bekiama gya Jubilee koba maiso ase chingongo chiabo na boigo kwandira kwerobere na mono ase ebitaseni biria byogwaka chikura ase chinsemo chiria bakurwa. Hey, isipotosha tutachaja, utajaza wapi? Yeah. Unatoa wapi ya kujaza? Na saa hiyo sisi tuko wapi ukifanya hiyo? Hakuna. Msisikize, ambia watu wetu. Let me tell you my brothers and sisters, tutakutana wakati hakuna hizi makamera hizi na hizi vitu. Tuongee, tujipange vile tunapanganga kazi. Si mnajua kupanga kazi? Vile tunapanganga kazi. In 2016 kila mtu alikuwa ananiambia unajua wewe simamisha wizi wa mtihani Kenya hii, unajua hii ni kitu kila mtu it's a 2.5 billion industry, the cartels are there. I said tukutane, tuonane, tukutane, tuone vile utaiba, utaibia hata hiyo tuko wapi, sio ukiiba. Tutakutana bila hii makamera, tupange kazi. Nyinyi endeni, kila mtu fanya assignment yako. If you are running in your ward, make sure unalala, unaamka asubuhi, unalala ukijua my polling stations are this number and you know them, na unajua ni watu wangapi wamesajiliwa kupiga kura. The next 3, 4, 5 steps hizo tutaongea bila hizi, bila tutapanga hiyo maneno ya kuchunga kura zetu. Alafu pia kwa constituency, wale ambao mnatafuta kiti ya constituency, this is serious business. Hatuchezi hapa. Hii ni kazi, tutaipanga mzuri, tupate kura, tuende mbele. Kwa sababu tunatembea Kenya hii, kila mahali unaenda, nduru ni hiyo, kila mtu anapiga. Dunia imeshindikana. Manjito muriheria tumerane magiga yechikamerechi oyino yomto Fred Matiang'i uyo kurige kirogo kyoborai Ishmael. Tupatane nyuma ya kamera. Wako tupatane nyuma ya tent. Tari bono. Mangana bintu mbaracha ko bango manyete na mbone sabali chagita sabono. No mangana nale agukwanwa bosi bwa keroyomo. Nabo iga mangana nale atakwanwe bosio bwa keroyomo. Igase ense moyende gose emana ya ni gemineti na nale abisekaine.
nari abisekaine nabo igo nari aganiri gukwanirwa atakwanwe moja kwa moja usitatakwane na aiga ase kamera etoroche kolinde nararia gocha akwanwa nyuma ye tent atero nyuma ye kamera igonga amangana na mangi tuganyite koigwa kura somo Skifred Matiangi ara guchukwana na bananchi kuri ndo mwanchito murigiria togusuka mutwe oyo koriye kirogo kyobra ngosabo kwabera mwana siasa kurwase wodi yitbo imuye bungano tumugirango heri kimireri nigonere sokiri na komochio gotabo kubukirano kwa magende wedi yitbo ane mwana stichiro kibara amonishi nyagitari asatebire buna habara ibaroro mbaganiri besoke na kweneke bunango ikirani bari abananchi nabiga bamenye bekinsemecho amagendero mwanchito murigiria turanyororo boti ruomo rayoyo Samaria tanangor kwa Eric Miyogo Mireri korwa ansemo ya not Mugirango ward yitibo ward sema yitibo ward echiro yitibo nyagitari yegechini chiro yabonyunyu pardon durabirora ebara yakorunya mwenchani yaigwa betengairi kyabonyaru ase university ere aso musoso otakakoba egwikiriri tukolia tuma mosi bachichete yo MCA na babachitororo buya aba muraba kuboria mahoro mumbaya robu no kubekwa ngaranga sarakasi njachaka bono yogori tukori korokwari weekend nande korokuchuma mosi ye yegoro omo MCA ni gachitene station ingi mayabasikari kumuriro moromu ororo abasikari bananchi batayo bono nakitogotema kubori egasi yitogokora etogokora nabasikari bose etokonyekora nabananchi igongo bori ndo mo MCA asagotoka akore gasi nabananchi bali bamochorete nabo bwato wa musi ne bara ya kuru joint kerenyo pare yupado ndoranyarura basinero ibara ya kanyancha abanyakoni barerira matuka mange teraba pado kira kiteki agenda oroge gaka inchiga bakamura kamaro mugakego bakagenda ngabantu baminta sibagotoka totemego chamo tuburi omwe MCA nakie bare yutararosigo naende kero ebare korosiwa ndobone ko ba amo omu chakraba gambi abatureti abantu bebinyoro twatebania ase barere bobe igo bono anene kine kyande tiraiga omu MCA a respond bwango ahekwera ebinde byendre gokora mbego byendre gokorekana ndorarora base byago kira abananchi be ward yetu yitibo ward abananchi ba ntebirenga ningi saine ina bagambira singinjo none bintu byo kangenda ko babwatira imbaro cyo none mitandao wete na kila chinsemo boyigone kenyorugyo tokionsi pi ward ya not Mugirango not Mugirango yangima ward yetu yitibengima igona bondo chenga mbuya bare sauri abananchi bambiterete kapisa bagonte bina nayo mu muromo remwe nayo toroche nayo ratugumira maendelero Nyamira nayo ratokonye chinyagitari amario gabe kona bintu binde enyagitari yegechine narorero mari wa inje natikonyigora ase ensemo yende abagwatiri bekiama kia DCP nigo besokire na koralia umurwanereria bwekerogo kyobo bunge ase ensemo ye bunge ya Olikalau abwo ase usasobo choroboke borachi gokorekana abwo ase korengana no mokonyi bumurai bekiama kia DCP Cleophas Malala akwanere igoro yobongainereria bwachakire kwendekigwa ase ensemo ye bunge ya Olikalau na mono ase semerio kwerikia ase ebibande. First of all, I want to take this opportunity to thank and congratulate our candidate, Honorable Kamau Ngodo, who has today been cleared to vie as the member of Parliament in Olikalau. We are confident as a party that we have the best candidates. We have the candidate who meets the requirements that the people of Olikalau are looking for in a leader. Second, we want to urge the people of Olikalau to observe peace, unity during these campaigns. We are choosing a leader through a democratic process, and we want to ask government not to perpetuate violence the way they have been doing in other by-elections. You saw a lot of violence in Beere, a lot of violence in Malaba constituency, and we are not going to allow government to use excessive force to intimidate voters and to suppress voter turnout. Lastly, we also have information that since government has already conceded defeat, it is trying to narrow the gap of defeats by buying identity cards. We want to ask the people of Olikalau not to fall into that trap.
and especially at the heights when the Kikuyu community is being profiled against this country. This is an opportune time to show those perpetrators of tribalism, to show those perpetrators of negative ethnicity that Kikuyu is part of this country, Kikuyus are part of the citizens of this country, and we are not going to vote in affirmation for their political parties. We want to wish our party candidates all the best, and on behalf of the party leader, we are confident we are going to clinch this seat. Gomanchito Murigeria nigo muraibense Muski William Samurutagi keriwe korwa chinsemo chia Olikarau nilia chinzika kibari komo kobako omurai we chinseme cho hasibate bringa muraibense tarakora magendo aronsi nabegoni gatarikiranye chira chiabananchi chirabetega koba yochiga kinsi ya Kenya yariganetiko chia sobocholi wo mwakogocha. Nataka niseme kwamba sisi tumekuja hapa kuunga mkono Kamau Godho, na tumemuuliza, je, wewe Kamau unataka kuchaguliwa ufanyie watu wa Olkalau nini? Akasema kwamba anataka shule zenu watu wapatiwe basari kwa njia ya usawa. Hiyo ni sawa. Akasema atafuatilia stima zenu kule hakujaunganishwa kuunganishwe. Tuko sawa? Wapi watu wa Kamau Godho, watu wa Kamau Godho? Na akasema atafuatilia University of Nyandarua ambayo inajengwa hapa. Si huyo ni kiongozi? Wewe William Ruto, wewe unasema unataka kuleta maendeleo hapa Olkalau. Wewe tulikuchagua kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwa miaka 4 kabla Kiarao hajaaga ulikuwa wapi? Hii maendeleo unasema utafanya kwa miezi 8, miaka 4 ulikuwa wapi? Wewe tumekujua na tumekuchanuka. Wewe tunakuheshimu, lakini wewe William Ruto, wewe tunakuheshimu, lakini Olkalau ndio huyu William Ruto, huyu hapa. Wewe William Ruto, wewe tunakuheshimu, lakini wewe wakiongozwa na seneta ya Nyandarua Getugati Kavamezo. Ainaro agendre teko korkane mambia ya bono oyakurukuna nere omo seneta medu kurase county area ya Nyandarua engane yuagotebana wewe go site nkwo titokwo bwati omanyete nigo yachagita se ensemeria matanga lakini bono iga oyonchoire yachake kwa slogan wewe segwegwe Aye. Yani ne slogan gusene ngana yachagite tubuna buna yagosori ase amatanga ali inyore bono iga nigo yabeire slogan bono achakire gutarira kirase kurende aini gati ari agendrete ko enekigwa na muno ase obochori obokebura chokor kana semeria Olkalau abwase gwikira bono iga semeyi nige gwataborwaneria nge batano na babere litkuregerekia magia Jubilee murwane wekia makeria Jubilee na boiga sensemeria ya DCP igorbaire tamasakarabo na bono nigo bancheirwe gochia kurwanira ekirogekyo ase ensemo yebunge area ya Olkalau ene gatiaria agendrete kwenekigwa ase emambia ya bono igakitia kechira ikange isano choka chiraga ensemo ya bono mambia na bokandira gutume ujumbe ya genyinge namba nigere enoti isano na ibere isano na isato isano na isato isano ne mu maragatano mwerio veka isato asumutanda gwekerero rinde Nabego manchito Murigeria ndarara bali basoire asomta na ito Facebook note Steven Momanya otabwakire se nimewapata vyema kurwa jogo kese county nabego gukaguka otabwakire bya kurobokira mi village Nyabikongoru nabego Kevin Okomba otabwakire bya kurobu mwaga mon Nyageita live watching musabesu korona kuro city salam scrap na otebano ali miyomoro biro bonfenja mubisa kurwa kirwa musocho otebano ali miyomoro biro wika omoiro Veno Ogech otebanga I need an invite and Soko TV. We speak of the politics in Nyaribari Church. Sawa Venon Ogechi okoligia tole muraisi Monatuti oteba watching live kadot oteba Ensoko morning ni kadot kijana mdogo watching live kurwa Nyamira musa kwa biro Manchito Murigeria kurwa count 45 Nyamataro
Auteba ngo kwanya my elder sister imambingia nako wawena hitko ogotko bwena kwa bangasi hitko yale. Asante sana. Tesa Kemto, good morning. Nabakwaniriye kurwa Karatina amo na into twagukwaniriye jare dore mature tkoranya chichi secondary school wekeke nyorogia Kanyabwe twakororire Kevason Nsongo bwakire biya kurwa la net na kuru watching live with my dad Jameson Songo Bernard Abuga Keran Dennis Joshua Songo Alfayo na Lilian Yojena mashabiki on SPN Soko TV atebanga litko rigia Isaya Molema umochukoro kiyuka ateba kurimba kasi Nairobi koika rikura Wondonya Village meyo morobiri watching live Vincent Gekonge Nyamira Mange Soko scheme tuned in Ivumura na korali negative bande wegase namba itu studio na rabali basoira Roman chito mulgiria agoteba nere omogiki Jackson Atuya kurwalia Moria hoteba my wife Irene Atuya fata in law Nyamanga Nyaima Helen Mayo Milosevic Usboli Newton Mechalida Kirbo Builder Atuya Makrin Nyamoita once basemi omurubiro nando bagani ditsko ligia kurende boygonda rasome ya mokura sensemedia WhatsApp na rengonga osoira somurubiro agando Keran Dennis na koralde Andrew Matunda kurwa Nyamira town ime ya top 6 Salams Club autebano alimi omurubiro na Matasha Mcute Salomon Nyoni embusulengia musolwe usum Mildred Mokera na bande ngwikan embasome bonsi. Asante sana kati ya bagenda usanga nitu mwanchito mugire mambia bono kolene kwera na turi togendera gusanga Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi chinchira chito chigekoronigo chirasoko goseluboko nene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kichagire Nensoko TV tuwachire gutorigesa ko cyumugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwarero oboroso bw'umugusi boigekerwe umugusi bono ne chinjira cyago goikaransanse na kobeke TV yawo kwene kingangwe somye uregekoro cyumugusi wetero murobiryo bwigekoro byeto hasi tokomera nabaga kabasamwerere nabo igabange nabanyika irigo kwanero kwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao y'umugusi kera litsuko ria misi chinsa ibere igoro imeye TV yawo na Mbeya Nensoko TV na Stephen yarike bunde tolende ekimira eye Nensoko TV oboroso bw'umugusi yegoro yeito imeye Nensoko Nensoko yegoro yeito imeye Nensoko Nensoko ibyengia yagire ngumanga bunalero ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kiyeriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chipetiri uratumia singa kichonsi chibetiri uratumie asegari yanke ebasi no nyaneli kurukuro. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat.
bet ni Autobot. obutindi n'obusumbasia amate ninkikere tokore asa marieta ngoro ko munyagitari bosire ko Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonzo na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaruna amaryogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwana funzi orenge kwa ende university ongere gotumia maruna maryogo yogotindi amosariri wana yaikireke wango guikarwarigo kwanya oroyo onde orenge kwa ende kanisa otigire onge yakonywa maryogo yogotindi na amaru abasari eryo twabaretaga Betami twabarwari erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obye asamange twakirisimia se namba 07 06 84 0844 Betami Rehabilitation Center lichiburio gukora kingatare icyobutindo onye kubwatari iburio obosemia gusekero kendi gyonsiguro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukurye email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutoka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uburuso w'umuguse kurumucyo mano Nairobi Kisii Nyamira n'ekingongo kindi cy'ensi ya Kenya abari kibayitomba bakorentera mangana magia asenchira y'ubukirano emanyamange naboigo bwatira n'Ensoko TV koigeka chingenjo cy'umugusi Ensoko TV uburuso bw'umugusi ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira lituko bw'umugusi nigo bwale gosirwa n'obolemi likomera liburuga lisamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asinka yomugusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi somoroberio wikiage kyomugusi nobe gukumirana na inche Frida Kirbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga n'umugusi kurwa chingongo elyokumanya naki bakwenyorera enyere yabo ya kera litko tomocha Eye n'Ensoko TV uburoso bw'umugusi Murigeria wigeta sengi Ensoko TV asentunene na netigo tutaito swa sensemo ichigazeti turakumanyinga ninkigendete kwene kiwakora chensemo mo direct itoko bekere chigazeti buna chiregagu ngabwate chigazeti mwanchi to murigeria nabo tugataito tokumanyinga ninki wekira bonega kigenderete kwene kiwakorene togo chaka rero ni gazeti ya Taifa Leo egotebanga ulimi wa mletea bala oyo no muri kibe kiama kia UDA wetera chinkwana usenkwana anyarete kago kwano mwanchito murigeria bono nigo agotebanga nigo enkwana yaye egendete komolentero muchanda segatia baraibe sokire na kumobori anyareka wetige meremo kosomora ibensi ya Kenya Moske William Samuel Ruto amutigie emeremo kurwase kia meki kia UDA bagotebanga no mwana siasa oyo beire ka okore mirimo ya boigo beire ga kwero siria rieta kurwarenge
omwegereri bwa bwene bwa mwanya bantu kurenda Siboniga nigakari koruta chinkwana cyoko babaga abananchi wego gazeti ya Taifa Leo gokwanirira igoro yabarai au ajakire wesokia bali barababwatani be serikali bakomurutira echeche muske Uhuru Kenyatta wetera senkwana abeteka ukwana igoro ye uchumi yense ya Kenya asari gotebango muraiwense kwikira boniga kurwa swabisi nigo obugima bwa kongire boigo mwanchito murigeria ngokora korokiti headline bichirasiga set cheito mo direct to kobekerega guno chocho binachire boigo ngokwanira bare igaiga egazeti ya The Standard ego mwanchito murigeria nige okwanira igoro yo mobisa o finance igaso mucho Nairobi bagotebanga gwikira boniga nigaganira kobwatwa asabete ka gotama igaga bakwana chibese 106.7 million ekyo kyabete kigosira mwanchito murigeria oyo mto Ishmael nacho totebyo bwagara sumugano ojo konene no yoro chiga bagotebanga impunity togotebanga no gotaikira niyo mwanchito murigeria konende no chiga iganaga niriko irwaseke gambero na Ishmael nacho goteya subwagare boigase gazeti korkwanga the Day Nation nero mugano noro yubwato mwanchito murigeria asaba gukwanira igoro yomoriki bekyameki kya UDA aiganigo bagotebanga nigalenge activist boigo korende boniga wetera sinkwana chiae nigo chikorokya kubabaga abana ncho mwanchito murigeria mbali getegagu egati yabarikuru Mount Kenya bono nigo bagotebyo muraibwensanya rega ko murusia bisi mo secretary general yo bagotebanga arusi wa bisi gose barore mna bagokora asaba goteba boigo gaigando chumwanchito murigeria omurayo mukoro bwense ya Kenya omusike Uhuru Muigai Kenyatta nere na chagitugo kwanira igoro yenkwana yaye secretary general yo bekyama kya UDA kurkwanga Hassan Omar ngaigo mwanchito murigeria mugano inore bego kwanira bali igoro yabarwaire boborwaire bwa cancer sabaute babone nyagitari ya Kenyatta nigo yanyore machine chiricha radiotherapy kwa togo kwanira mwanchito murigeria batebetenga nigo chia bwatomo cyane gose breakdown kuri ne bono nigo ero mweso chia sabarwaire kiagaramba chikunyara bago konyu negatiya ari tikaseti cyo mwanchito murigeria korene tigano yo minto Ishmael aratebya sali tikazeti chinde ase ensemu yende mambia ya bono engazeti ya The Star itariki chiga cyarera merongo bere na isano na ibere ase page siko ekerekerio ko yeligereria lingana li mwamu lilikira sama liko ama mwamu IBC gets a record 74 billion budget for 27 general election abuna se umuntu gwege songo na yani kiombe kerigete ntobo chorene chimbebe mense bono kyanyorire ebesa eria baganetie erigo chaka kwarigania obochori bo mwaka ogocha kwe abuo igora abuo se bagotebana allocation igose ebese ibono era tigosoka gwetera se budget yo mwaka gwechile fupere 25 na rimo 25 na kabere nero ebese guchiko bakonya na mono ase ensemelia yo koenekia na ase amangana ya teknolojia gosase chinchira chekerero ase ngencho asobochori bwa bono iga chinchira yekerero nero egoche atume kwa ase ogwaka ekura igobono nebesa gose no mwesa se bari nabo igabese yo ekerkeria era soke bachaka kwarigania obochori obuo boiga sengazeti ya The Star insabuo nigokorora ebicha y'abantu batenene nabo igo gatigati y'abantu abugose umusangerekano yo no waziri bwekigancha ekenene John Mbari ayo nigakorekanete aserit kuri igoro engaki aumiranete nabo igo abetka gusanga nabo menyi be county ya Nairobi ase ensemeria ya Jivanji ekerenge kenene kyumusangerekano yo nkerekeke nigo ekerenge kenene kyarenge gukwanira nabo ikokorera ayabwate kaine no muswada bwechibesa bwo mwaka bwechile fubere 25 na rimo nabo ikokwanira budget yo mwaka 2026-2027 abo asebasangete ange ensa mukogendera lakini badabaraye asebaria twaroche asemetandao yekerero nabo igo asinyomba choborali umusangerekano yo nigorenge byara kino getasekete
okoburukana gukaba aroro ase gintu gitukorateba na security bridge asibono yabiteretio kurukuna nere John Mbadi amo no muwakilishi bwa bangena se county eyega ya Nairobi kurukuna nere Esther Pasariza bakabiswa gose bakaruswa senseme yo amo na abarendi asensemo yende boiga singa zeti yo ya The Star page ya isiko na boigo asari ya kwanira page ya ime nige kwanere tigoro yenganeria ababunge nigo bare amatabekani ekara togotaba amatabekani gose nigo bare gatigati ase gati ebintu bibere number 1 mbabwate sabari yabo ya gesiasa na boiga sensemo yende asokoboko wekebe ntubwate finance bill na boiga sensemo yokorio mbabwate ubogima bwabo bwa gesiasa ine nkerekieke bagane irigo chora abubono nigo bare gatigati gose nigo barase amatabekani bagane irigo chora ekemo egati ye finance bill gose muswara wechi baso 2026 gose ogochorwa kwira na bisi ase ntunda ya kabere gose ntunda ya gatatu ase baria barabere ase obisi iko no kwamua gose nigera chibabere akongmono ase ngichinyora so mwaka wechile fuibere merongibere na kane bado abakenya mbare bali akorekanete abuase kerogotegera abakenya bange bagotebana omwaka ogocha sobochorio bonene abubono no na barabuo bagocha gokora okwamua wetera ase kureli bagocha gwaka ase balia babaruete gose babete bako Betroy ase omuno rwego songo bego ntuchikurira mwana bwatkene no bunchereri wetera singa zeti area ya Daily Nation ainaro ara singa zeti mambi ya bono nenga zeti re SMS yane nenga zeti ya The Standard eitogo chakanero asobwango mono na ase page ya isiko yakero ko yerigere mwanchumo ligereria nigo ringana limwamurire impunity nebicha erisiko gabo nebicha yoyomo oyore omuwaziri gose omu CEC bwechibesa gose kigancha gie county ya Nairobi okukuna nere Charles Kerich lichi kondira igo abunire gose na bwatari mocho neri mocho akoboni gugaiga ndiri buna nigo Charles Kerich oyiga wetera aganiri gwakana nigaganiri gwakana lawyer gose omuwakili na araigaga niri gwakana 106.7 million asengencho yobokoreri wetera elofa mweyo yabete gekorwa korende ebese yugwekera boni gere 106.7 million tera koragentu kieke tera ruegwa usetera bwatkwa gwetera ase Charles Kerich ibone kairira ekigambiro ekinage kabekwa ase ekigambiro kerikia high court na bono ekero enachi yabete gekorwegwa wetere na chi yabetege kurwegwa nigo bone na chi yatebere na oyo kokuna nere Charles Kerich nigaganiri gosibwa usenigaganiri kobechera ase egeka kiemetinyi etatu okuno kwa ogochika kwa bete gukurwegwa lakini gwikira bone iga oyo koko Charles Kerich nigaganiri koba ase echera nigaganiri gosibwa lakini taraswa bado is a free man tokora temana is a free man bado nigagendera tagotara abubono ase boigo ekigambiro kiaruro gochika nyone guchia se umu inspector bwa banyanyimbo kanja no nyana asaba nyanyimbo na nigo eganirie nigaganiri kubwatwa na konye abanyanyimbo bari guchikumubwata onde bwensi olio iruwo guchikana genda mubwate rabo gatari kumubwata amwikie ase echera bas no nyenere nigo eguchikumubera akongu lakini asense moyende asomugano yoiga egente kokoro kwanira mono nkerina oyo kokonere Charles Kerich niga akorekana di buna no muntu bwate voice sana asingencho kerie gwetera se chibarua gose amarubalia abetega kulika gose kerikia rorekanire kolengana buna kego somugaiga nige kororokana na nigo okugwora niga wikete sana ekomo chikorokana na abantu bari bamwetana ine bari bechinguru nege karata bwati ubo bonde bwensi nigaganira ko bechera semitinye tatu lakini bado nigagenderete gutara tarabwatu na banyanyimbo kusikitamu kirukende gionsi nkeyo kiemukigo ige minetina abantu barororo bamwetana ine bagenderete ko mu shield aboigo bagenderete kumulenda gose kumukenga tairwa ase echera ke wetra se ngana engabune yega kwanyara se page yakane nege ntokeria tokorate bana yarkoba usineri bolindi nina ine yarkoba na no mokenyo kawaida guchikuku kwa rurwe nekigambiro na nigo mokenyo yagane iri kubwatwa chira ikerenga chiraire mokenyo yo abwatu na kubekwa echera nechinke sana
nyone nense ya mateko ere etebe kana igo iguna kiuchika kwa rune kigambiro na Diana niko ni kubwatwa wagenda chiremiti nye 3 boni ngani gwakorora lakini omakinjira bonda bwatwe kiara timbwati me picture cyo kwisa asa timbwati nchira cyo we kwanira lakini mbale no ligia no bali buno yoiga batebe kana nwari tali na tayo onye mwae no ari lakini tarabwatwa korore kanari ngutarari nwagendera tene miro bya ya kawaida etambo konke bono ke mukigwe so bona mabori ni gara mange gwetania ama chivu ase page ya kabere kana tukwara sebu ngomano bullets broken dreams final hours of men killed during fuel protest enga ki yomugiro na bugikurobekana gwa korekanete tariki chiaringa 25 ase umo tienyo yiga ogatano mwaka oyo 2026 ase ange wiki ya mo ya etrega kuri wiki elia okurobekana kwa renge igoro yogo kina kwiri gori ya mafuta ni tikwa renge kurobekana kwa erete gari kolende abantu bari basiretie obogima bwabo asiabwo aswikira bonge gotebekana na emibere Diana nere ere ase enkendu ya City Mortuary abo asiwikira boni gumubiro yo mo noyo bwomosaye ubwate myaka 18 omanyekaino bunanere Maximilian Muiruri nabo igoyo nde bwe myaka emerongo ebere omanyekaino nere Peter Gidinji nabo igoyo nde nare bwe myaka emerongo ebere na kiando kurukuna nere Kelvin Kangethe abaiga bonsi piekeroko bonsi pigoro kero mugano bogo kwanerwa iga nigo egotebekana na nigo barasetwe gose chinjari chiabona kibanyorete ogwako koiga gose kibanya chinjari chiabona se ensemeria yatika amona se ensemo area ya Ruiru wetrase postmortem area ya kolire because ekerkiri bari ku tarifa yega wetrase kimbekeria police oversight authority gose aipoa ntubate kyombegia DCI na kerkyonkera habo ntubate kyombegia independent medical legal unit nigo yatukanete na nigo batukanete babwate amasasi ase emibere yabo eyuere kiorokera lina nigo barasetwe because ntubwate eri labda nigo kwari gotama abantu bagotuma abandi bayeta igoro yatokana na watigeri chingoma gwekera wekiunya gitalia gwasiria obugima bwago lakini ase abaiga nigo gwetera se postmortem yachite gotokana bas amasasi ose chimbunde nigo chire ase emebere yabo enga kibono amate familia n'abasani nikerero kerekeri baganirie obwene bwabo ose baganirie konyoro bwana gwerwa ase serikali okwigana ukubori asense muyende boigo Diana kerato poligeri tali this is not the first time ustari ali tangani bintu bingabone biga bya korekanire kolende mbarenga banyorire obwene bwabo gwetrase abanchwa babo gosira nonye gwetrase okurobekana gwakorwa magega ainega tiara gendera tukwanirwa bwase page ya kabere tinamanya kura sensemo yago gose amangana bwatikaine no kurobekana nale aroro gosase gazeti ya The Standard gazeti ya Daily Nation kurende asari tugukwanira tukari rero nigo tugukwanira igoro yo muri kibe kyama kya UDA aiga buna nagote yo mwanchito muliria Secretary General yo Hassan Omar bono ni gabwa tomo chando monene wetira sinkwana anyarete gako bwatoka aigando cha gazeti na baraikuru astinse cha Mount Kenya ngo bagoteba enkwana yaye eyarengete umurayo mukuru bwensi ya Kenya omuske Uhuru Muigai Kenyatta aigani ngo bagoteba nga enkwana yaye mono boigo ni werengete abantu ba Mount Kenya kone nabetka wesokia akaba gako bwatoka togoteba nga apology nasabe tokwabera gucyase abakenya wetera senkwana yaye abetega gukwana kurende abantu bange abaraya bange ba Mount Kenya nigo bamotebiri nga kabe ni apology yago ekyagera ina mangana limo gukwana nabarayi bago ose abanene bage kera murase boardroom aigo mwanchito mulgiri antu watega tiaba rai tubatomo women rep county ya Nyeri okorokwa nga Rahab Mukami niga motebetinga abe gakwerusia abisi kosomora ibensabe gakomorusia bisi wetira shinkwana siriabe tekago kwana chikorokia okubagana boigo wetira shinkwana ya rigati gashagwa nera nigage chiro mwanchito muligiria na ndatebetinga tari wochi gwanchirana ogosabo kwa mabira nabasabe to kwabira lakini abaraikuru asiensemo chiri cha Mount Kenya bakanire naboigo wetira shinkwana yaye Hassan Gaiga oyore omori kibekia makia UDA ni gatebete tiango somero mwanchito muligiria bna atebete
abantu abange bararinga nigo nabwate okorama gusoko bagana abakenya mona abantu ba Mount Kenya kurwase enkwana yane lakini terenga kyane tariki kyarenge aho tebanga abana ba minto brothers and sisters mono kurwase chinsemo cha Central Kenya nigo ngosabo kwabera gwetera asenkwana yane mwanjito mulgeria aho tebanga bonsi bali babeta offended na sabire munyale moko ngabera kuri no mwanjito mulgeria nago tebiringa bari kurwase chinsemo cha Mount Kenya gaiga nigo bakanete bonsi no babigete go mwanjito mulgeria antokomanyigwa nga aso mwako 2013 bono nigo baligete bunanyale tikago soa abisi aso mwako 2013 mwanjito mulgeria nigali ngo mo senator we county ya Mombasa osebe chisebo cha Mombasa mwanjito mulgeria na ndebo igoni galenge omwegereri bwo bwene bwa mwanya bantu tokomanyigwa bwiga so mwako 2007 kero chisegi cyarenge mensi ya Kenya nigalenge kwigera obwene bwa mwanya bantu bono enkwana yayo mwanjito mulgeria ni ntagito esomera subwa galesa uri ukwanira bari ba Mount Kenya ne chinkwana chiabo asibakanire nga tibari kunyara bakumwabire kiagera mangana ali nyatika gukwana tari amangana arweto munoe na mangana otebanga nigarweta senkoro yaye wetira asingwana tiba kunyara bagutwara na barayikuru asiki amakiria kya UDA nabo gwesomera asubwa gale kore no mwanjito mulgeria togosuka gocha insega zeti ya Daily Nation boygo page ya kane na otiyo mugano ingole page ya kane ni ya gatano lakini go mwanjito mulgeria page ya kane haiganige gukwanira igoro yo mugachibe kiganja tigandebo mwaziri bekiganja John Mbadi gaigo mwanjito mulgeria nigo akaniria barai gose nigagikiria barai kurwa bali bakwamiria serikali asate birenga nigo mogo kwanire finance bill lakini egento kerikera ro mwanjito mulgeria abuna gukwana timomanyitinga ninki keroro ngwetera chinkwana chiae Kalonzo Musyoka keralinge kanisa yemo ekoro kwanga ACK St Stephen's Cathedral erimea Keno ime county ya Muranga Kalonzo Musyoka nabetika gukwana kagoteba buna umuswado yuwe finance bill no bwate ebango ya malimo kana bikwegete gali mwanjito mulgeria na gwete Ishmael o moske Fred Matiangi kagotebanga obolemo naye tuna tata nabuna ali mocha kurusiba ngo guseba abantu bali banyate bakwa gucindemero nari kwanyoranga batabigo basuke kole ndiga John Mbadi mwanjito mulgeria ni aotebia abarayi bali bakwameria serikali buna tibanyara bakolenda siasa asomuswado yuwe finance bill na ndonye kende keroro baro chenga nkibwata mocho banyale bagokerenta kirwa se bunge kinyale kegokwanirwa kitaranya kewetuo mwanjito mulgeria chinga kitogende tukwanire goro yo muswade we finance bill aigani go bagotebanga chibese kiranyale chikona chinechi nyinge na bide mtebinge bya nyumba nigo biranyale bikomenta amaguri ngaiteri tukolego nanya tikigosanga naye nabo gwesomera sobo agaro mwanjito mulgeria mugano oyo ora se page ya Daily Nation gaseti ya Daily Nation page ya kane korene ndara mwanjiro mto oyo mto Ishmael boigo Ishmael tukoria Jumatatu tumeti madaraka de indirabe Jumatatu tukoria Jumatatu era ndienta iteto ende wajia ekoro kwa wajia na tutende wajia stadium naro china gwikira bono iga ubwaga chibwa enyone na marigani gwetira se ukorokia koria gwetira se umuriki omonene gose umuriki wizara eriyo borendi bwime Raymond Omolo kirengakia asengencho nagendrete korata na korototana kikendrete okorikana kura se county ya wajia gwikira bono iga stadium for the first time gosa sentune tangani ensemo ya Northeastern ya nyore stadium ayo korengana na baroba gotebana ekinege ento batanya korora bagotebanga mugeni njo mwenyeji apone omwenyeji ogwenire lakini ando muchando soire bono gaiga kera baguchwe chengera litukoria madaraka aguri tukoria Jumatatu na bana aliko ganenda ikiwaje agagu Ishmael igo kana korigia fea kibati Zakari na wego angojai monjangire gagu isanenge ndo wajia ngiko baletera news echiandege ntaito of course tintaiti arokori na galio mwanjito mulgeria kiara na inchira ndabo mogeni bwesko kurereka to kwanira waje mwanjito mulgeria abo no bagotebanga nonye omurai bwenska uchikunyara ka wikira noro negatia barai gochengera litukoria madaraka nigo babwato muchando bwechinyomba abageni baranyari bakomenya egento keirere bono abanyene bari babwate chinyomba chingia banyare bagochibwatuko mwanjito mulgeria eri abageni banyare bakomenya tokumanyingwanga
kero tugukwana 5-star hotel tokumanyigwana barabunga gaigo mwanchito murigeria mbaye bwate lakini rende nchigo chikunya chigo isana abara ibari bawo chigocha igento kerera abantu abangi bari bwati nyoma chingi abanyara bagukwanirwa aba gedi banyara sibakorara kone ntokumanyigwanga wekira boniga chilodging chospisi nyomba chicho kwego kimwanchito murigeria mibagani niga maguria mentire na bali getega iga mwanchito murigeria chilodging chospini go chichire chialenge go sabu 1500 per day ikiri bona tokumanyigwanga per room nigere 3000 mwanchito murigeria nagotebanga ningo babwate 8 4-star hotels igomba bwate 5-star lakini nigo chile fully booked oika omutinyo John tumetibona babuge Tishmail okwego kyani okari igoro sana okari igoro andoro chitibabwate 5-star ebabwate 4-star lakini ndito goteba fukero ligerengo kirya 4-star no ligerete at least 5-star kaiga kusongo ntwa 5-star usongo ntwa 5-star ubosongo korengana no Kisii County ento bwate buna chabo Camel Park Marsh Park timetiga yuko nyebeka Blue Nile nero omaite natagitike batiairaniri na inde bono muchioli no asekio maite omuchito no monene omuchito no monene asenge nchikorega no mugavana we county ya Kisii policy wachakiri gokwana mono tali gokwana mono nigatebe tena omuchito obosongo se county ya Kisii omuchibo songo rigogana erikobe city na nchira yoka turastinyo ari city nyone ne chioteli ekire bintu binde binene bimanya goche gwetani biri birororo gwika tosire serikali erabisi tari manganane na mangana yomo governor lakini ndende gento ntatakirete ke batia kwane enataka mubolinga account yaito ya Nyamira kebati 5-star nga ibone 5-star nere tubwatali ndobwate 5-star isano iga kagitera chichi nataka na inde bamanye tomente chumbi kyomuliro tuntobwate eranda about njabegetwe ya eranda about teyo njabegetwe ngayari kubeko kero ngote ya ikwarege ya eranda about teyo tutigane bodaje kolende kwa igurenga madaraka de mwanchito murigere round ye nago chikokorwa se county ya wajil agatiye mto biba kwanire baroseri guchipara amacha abekiru esima yabekiru chinsemo chinde naba nyanyimbo tokumanyigwanga gwikira boniga no bali bagenderete kuratuta igo asense mwende chekera nkoligereria igoro ya mariganio amadaraka de litukerigeria madaraka nabo igasari agendere chokorekana kurwa samache chipara banyoregetie kigagi chigosori igemireti na wakelyogi kumra igwe kiama kiari siperigade gashagwa asense mwende nabo ko mochikorana basa yataburo irabaraigete naki yogoro kwangurwa notistan konyirwa tigaire magiga imabwono wakelyogi rikeriribu na ageteri moiga bas turo chimintu biachakire gokorekana oino mtaishmairi mwanchito murigeria kwa igure ngano nyena igo konyoro muchando no liga ano skara kaliogirio gena bolera na riogo tokobeka mache muno ati yakobeka mache muno sawa sawa na sepeji ya gatatu kada tukwanira mwana bwati kaine no muswada bwechibesa bwechilifu ubu mwaka bwechilifu bera merongebere na gatano na rimo of course asenga zeti ya Daily Nation ya kwanira mangana abera tatu na asenga zeti enero ne kwanirete mangana abera iga asense mentangani ni gobono asense media ye private sector gose ensemeria banyene na barabwo baganirie na tax ntubwategente kurukwa na pay as you earn asebalia baraba kolye mirimo gose niri serikali unyure umurai bwense na tebete na mokenyo ndo bwensi okuchia konyora umushahara wishilingi chilifu emerongo 3 gochainse tugane iriko na chwa bango elia egocha yara na chwa lakini aso muswada wechibesa korengana ne bunge enene committee area ya finance ekerukoligereria of course mangana inwara so mutandao bwekerera sensemeria Facebook ase page area ye bunge omocheni ogendoro na bogwa somera sensemeyo nigo asinare na somete bari getena ase budget ganyone na so muswada wechibesa bwo mwako 2026 ngane iyo yachete kuba included onyore no guchika kwa rwete asomora ibwense gusiri nkwani yaringe mura ibwense na abakoli mirimo bonsi konyo konyoro mushahara ore less than inse ya 30,000 tori gochia kona chwa bango lakini yentekingi yache tukobekwa ase finance bill yo mwaka oyo iga igabona maboria na aro nigago chabana ine
engane yega yomra ibwense neira no kugania gose naki etaraikiraniwa aintu chikwa kwanera baadaye na mwana tuika chinsa ibere chia bono mambi bono private sector niko baganirie na 5% tax relief ibaganire na 5% reduction gosenya rego keigwa elinde echiko konya nyone no gosira abakora imirimo ase bari bakonyora umushahara uyoriga umushahara ole less than 30,000 abarabo ase ensemo yabo ase ensemo ye bunge na mona ase bunge rekorigeria mangana yobo chenu bono niko bachakire gutwara obwoba obonene ase bintu bitatu mbiri bya ase ensemeria yobo chenu amarwira nara igatatu number 1 ekero tugukwanira endwari eria yenyamore hose HIV and AIDS alafu ntubate burure bwa tuberculosis nabo igontubwate blood services ase marwira ndonsi abwatkene na mangana ya manyinga nigekorokana sensemo ya HIV and AIDS burure tuberculosis nabo igo ase marwira ndonsi abwate obwamate na manyinga budget cut neraroro bono obwoba nigo bwachakira ko bana ine onye budget yega keguchego keigwa asenseme yega number 1 ase namona ase supplementary budget ine ngayi amaliogo ngayi yago chakoro and of course ntwaro che budget ase wizara yobo chenu nigo yakine tekurwa 133 billion nandimba tebeta se budget 170 billion amaliogo nigara chikomentari goli by the way igonga keroko yekwanira nero amaliogo ayitukura hebeka kando tumanyenga na mente ligoli lirolyo ase budget yebono na chikomenta igo muchano noro nabona asenseme yege gwetera se budget cut siasa mureranga bona yeganare wano no bwo bolena because buno kora budget cut ige minute obokora libwenzi people ganeri go korekana no nyana sabanya gitari che gitari ya malyogo and any service eganerie gosego sako around samurera ya igonsi ipi ekere budget etayo ige minute na asinare umugwo go chyoba nabo igo okore mara gwachaka kororekana ngwa kwanira mangana Hassan Omar oyeno muri kibekiama kya UDA amangana nara kwana kega chake koreta ubu tutukanwa banene sana na mono asa mangana agiye kotebekana na mangana ara chikoirera ugwatana ne kana emergency ekerekeria mangana yo nigo aringe target gusar koraga egesaku ekemo na mono kuru asense ya rongo rwa Mount Kenya asemambi yabono ekarugo kwanira na Hassan Omar litangane ne garingo moro kiwa umuya siasa omoto ereru utabwata mwana gocha unyorere no mupwani sisi watu wa pwani mbabwati mwana mange lakini wetera chinkwana cha ebono nigo kinde gyonsi yagukwana niga gukwana kogokia mukubwoe usuri umutererete uyure master abune ngazeti yakwa remambi yabono ni master ogukwana rugaiga uyo no muraibwense igobono kinde gyonsi kiriago kora agukwana chingando cha ibikoro bya ekerekemo nigo agokora kogokia ulia ore omone noe lakini asensemerio kuligererie na ensero chinkwane cheo sekereke mukeria gokora obuja bwae gosobo bwae mboro byobo gochia asense ekibono nkeria ko ligeriwa ainaro arabwo ase epejeria ya gatano tokwera na gazeti ya The Daily Nation manchito muligire page ya gatatu ishimairio muchando no legaiga aigani go bagotebanga ense ya Kenya bono nigerata high risk yokonyoro burwiri bwa Ebola tokumaigwanga kurwa se ensemiria Uganda munegoro twatete umurigeria niko bogendete kuringo bogendete comment kana abantu bali banyo to muchando yo niko bagendete comment kana kuri no mwanchito umurigeria gaigamba kwanete chinse 10 echi chira chikubwatira ni gwono muchando yo onyeti bari go chikonyara bakonyora chinjira baranyari bagwitanga no muchando yo chagiti kurwa se ensere ya DRC Democratic Republic of Congo nabayigo Uganda machito muligiria tokumanyigwanga egatie chinse chona Angola Burundi Central African Republic Congo Neroro Ethiopia Rwanda karato kwanira Ishmael Ethiopia Rwanda South Sudan Tanzania tokwanira Zambia tokwanira Uganda igonoro East African affected yebo bono nigo bagatibanga omuchando yo ense ya Kenya gwikira boni gabantu balia barakolidu test nigo bali 48,000 kolende onde tayo test di positive igongo manchito mulgire wikira boni ga sense ya Kenya onde tayo tokire no muchando yo nonye screening ya chakire gokorwa kolende nigo twatebigo bunense ya Kenya wetira sekyombe kya World Health Organization kwene kyabuna sira bara turi nchiredi
in case ondatokire no burwaire obwo anyare gakwirwa gari abeku kando anyare kagushugulikirwa tokumanyigwa nga imensi ya Kenya nigo tubwate kira bara turinye cyogo shugulikira oburwaire obwo mwanchito muligira kuri no gusaba gwitonga tibonyara bagoswa sense na ense at least twebe kyange igo banyore chinchira kira bara turiyecho nabo igo igwete vaccine yaye talinga neroro nonye nase asense ya Uganda na DRC kongekera tukwa n'obureri bwa Ebola ase gazeti ya The Standard page ya 11 utarasko kuchimutu ase ensemo yende igekara gotebana abantu 220 nabo bakagera gusiria obugima bwabo wetera asuburoire bwa Ebola DRC eyo ne chinse ibere ense ya Uganda na DRC Congo ase gotebana na gwikera bonaiga iga abantu 220 bakagera gusiria obugima bwabo wetera ase uburwere bwa Ebola whereby with more than 900 cases reported abwaso wikera boniga ebikoro chimia kianda vyara chimia kianda lakini mate ishbari entokirito na induto kumachiko gotwaro muchana kirego se gitoko machiko tebanga ehiti gatobe maiso kireko nyoranga chinse chia East African chira affected maitento bwate boda abantu gwenda bari nonye busi ya gari ndo batachiboda chinyinge gaiga konyoranga abantu baito ngogenda bali boye bikoro to boye mesigo yabo baratara igonga chiboda cheito na chirocho nchikana iri chira kongerwa na ometaba ntongo akora bale chibese ngoenda gali ntebi Uganda ndaite gosoa gose Uganda nkuru ngotebio ebosi eri goso munyanyimbo bwataganda kometekira kina kiratore ntro muchana ibo akorigerio se nubate passport na biribyonsi biganiri gotume kukuwanchira moeta gochiase gutamba kurense mu gochiase yende wone koreto muchano nero tro chino screening bono gochiba uchkwebanga niganiri gokoru nabone gengaki engaburi yigekero kelia rigoriria mafutari ya igoro enyore asama tukamagega engaki rigoriria mafutari ya kinete ntwaro cha banta abange chigari cyo chia lengangene no rubebero wa Uganda asinga encho engaki egyo baragotebana amafuta sense ya Uganda nigare aserigoriria inse kero kelio korengane nense ya Kenya igo chitrack trailer chigari chinyinge ekabana niko chiro musafara uchia sense ya Uganda chenda chia tamboka chia nyoma mafuta ya meriende nande chia munyakwirana gocha ime yense chando monene kurindeke tukwanira amangana yo bachinu manchito muligeria ase gazeti ya Daily Nation bege page ya gatatu yo kwanira burere bwa Ebola nabakonyara ko wesomera sobagaru manchito muligeria kinye ntona goteyiboniga naye karere ndo mwanchito muri yakonyoranga nabo kubeke mask no ene herole galime karabeka kulene tari okoboi no gotebanga 2020 aigega city ya Daily Nation era ngokwanerere nyagitari ya Kenyatta ejuro mucho Nairobi twarira baroira bange babwato muchando woburoire bwa cancer bakogendoro bagotebanga chimashini tuchirwa koromo tuchirwa kora tuchirwa koro chigosoko bwato ko bokonyi kulene gaigo mwanchito muri bagotebanga chimashini echo bono nigo cheranire meremo chinyachi ko bwatuko bokonyi ochia ase abarwaire boburwaire bwa cancer tubwate radio therapy na baigo chemotherapy haigo mwanchito muligiria negatia abarwaire bakwerera muna banyati bagoikira gari asinyagitari rikorene tibanyara bagokonyo tubwato yo mokoro kwa Veronica Nyambura haikaniga tuteba muna chete akore radio therapy kolende agatebunga chimashini nigo chisarigete agatebanga niga bwatuburwaire wa cervical cancer obwatu alira semia kebere kolendo abirega kuburwani nabono agoteba muna chimashini chiranire nigo chiranya chiko bwatu ko bokonyi obiya sana ochia asabariro manchito mulgiria kreto kwane boriro bo nabokonyara ko gwesomera se gazeti ya Daily Nation page ya gatatu nyarego kwerora chimashini echo naboga muna chira chiko bwatu ko bokonyi ochia asabariro bonsi mense ya Kenya bwatu muchando yuburoire bwa cancer sense muyende page ya gatano na gatatu mambia bono gokwanera ya bwatikenene chisemi na mono asilia lero nigo emorekerete amana bwatikenene abarimu asegotebekare tukwalero bochenu bwo bongo gose mental health asense muya barimu wekerbodiga egotebekana na around 88% y'abarimu nigo bwate umuchando bwo bochenu bwo bongo na umuchando nasinga yokorwa embarikire lakini akerokorira ngeria yabo nigere nkemono lakini keragokwanira ngeria yabo Ishmael igoro naye wasomete gazeti ya The Standard
nanding nyo tukogoteba igori finance bill eyuere 4.8 trillion abwa sebese ibono ya nebese yu ya balimu go seyechisemi nigo ya keiwe nekero kumanyikero togotebwa ngebese ya keiwe ye sector yechisemi emiritinga abantu bali baguchikumia gatiga nabu nabalimu abono mete depression ya goso no bwate family no bwata bariro gushugurikira ibintu byonse biko bibingi aina ra kwanirwa singazeti ya The Standard ya segoteba nabarimu abange nigo bari trapped guse nigo barasomotego bwa makabeso ni gari goromono narikire kubukarekera litwo kwa ndari mirimo lakini umweri w'umutienyi tabwati kende umwarimu wose uyorike na serikali yachitaka imukia nabwate sira ya serikali igobone bese yue gocha yonsi ni gocha na ndi yaminyorwa yagenda likabesa iri kumutiga renke nabwata mahitaji yae labda nabwata abana nero bwa embogendret bono konyorana nigo abarimu abange nigo bamenyete ni birengererio ebinge mono abwase 100% yose 99% 88% yagotebekanana nigo bare trapped in depth yani nigo bare trapped asamangana ya makabeso aina ra kwanirwa se ngazeti yega ya The Standard yamambia bona nabo igoro ya makongu yense kero keri bono chege chidai kange emerongene emambia ya bono igoro yensa ya mo Afrika ya mucha sabono nigo tukorasi muri chiduka na nyume go simuri chiduka ntwerane taganderera kuligereria yanda mange mambia bono tuskare ne TV yao Eye Nensoko TV uboroso bumugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there is no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments. And we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills. And then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Kitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliant. Ubugima n'urugendo rubwa tamange. Amaya namabe. Umusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko ya gusi na gusanga naba yaeteire naba kuyaetira. Nchekera na iboletwe
unango tebiwa ndabona ibaru tukinde buya ngakina kinde buya ekerna chiko ikemia kasta ngachaka ngo develop ngoira samagoro wane kamanya gutokanga na twali roba wana wacha gitego aya nime yo muroberio bumwenori kila litukule Jumatano cyber chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bumugusi eye ne Nsoko TV oboroso bumugusi Murigeria nigo tugendete gusangana igatia yera stigaseti kaite tugendete gusangana mwanchito murigeria nogendete kwemanya igatia ria tugendete gusanga nae kulindi na neta itenkwirane asigazeti yetu ya The Day Nation naro turasanganga na ria tigarite kulino mwanchito murigeria butambe togotebinga kero tugusanga tigaseti ichi kwenye gazeti ria ubwanchite kwanyara kugwesomera asobwagare tende kwere wikape page ya 12 nande aiga oyo mito Ishmael nige gukwanira gaiga igoro yobwanchani no bwanchani bobisi nake gukwanira aiga machito murigeria nige goteba bono omurayo yomo niga atebigwe anyare kagwakana omwanchioye chimilioni nye nugutaisana isatu nigo banchaine nere rende kero yo achwancha ebosienke gose employee totebe akanyabaga komubuta emiremo keraba ikase kigambiro kikanyara gikomo kekiranya kamotebia kane muswati oyo chimilioni nye nugutaisana machito murigeria tetu kwanira omugano yo asobwagare nabo gwasomera se page 12 bogo gaigango kwanira baligoro yaba wakili aiganigo batebiringa abanta bangi bono nigo bagotumia omutandao o AI asenchirembe igonga anyokoli gati abantu bali bagotumia AI omwanchito murigeria ene kyabona kuyetumira senchira erengia nande nchira yobekerano aiganigo bateba abanta bangi bono nigo banyore chinchira bakorosti video chobokora echibakunyara bakobekira abantu bangama mocho banyara bakubasaliria marieta aigegati abambare mention ndio mwanchito murigeria korende saurie chingaki tianganchiro yo minto Ishmael aragotebia ali arasi gazeti ya The Standard ase ensemo ya gazeti ya The Standard mambia bono page ne ya 10 aliago kwanirwa nigoro yena chiyabe teke kurwegwa ase chikurigoro ase kigambiro keria kenene na monekera tugukwanira mangana a breakfast nere yabireka yakoreka na imeyense abo ase bono ekigambiro kia ruro gochika gochia se ebunga nene imeyense enyare kwego disclose gose enyare kego sokia mangana gosege kobeka teneni amangana abwatekaine ne chibesa gosogo tumekibwe chibesa chichiabere chigo tumekwa ase kuarigania breakfast meetings ime yense abo ase ngane yege kigambiro ekina nigo kiabegetu ase kigambiro ekenene ne kina kiabegetu kiga no kwamereria umurobiro yego breakfast ase kerikolengana no yobegete kina tebete na ime yense nigo tubwata chidini kinyinge mono Diana igobone kerukeria breakfast uche yabekwa na inde na buna ne ya masabo nige kuoro kigose nige gwatana na kubeka nsemo chidini chinde buna dini ya Islamu ne chidini echiga chinde igobono uyakabeke kino gotebana ki eye egenteke kyabereke yakorekana gya breakfast meeting nigo kerema mincha neri chiko korende wetera sena chi yarwetwe no mona chi ebina okorokwa Justice Mutai nigo aererete na korengana ngane yo nigere korengana ne katiba korende nerebuya serikali gose bungeria enene enyarege kubeka teneni chibesa chiabere chigotumekwa elio omwaka ni ebango gose mwana inchi anyarega komanyana ebesa egoche yatumekwa kuarigania breakfast meetings yechiga ebese yo ekerengo kiaye neke
na ekeiga na ase ensemo yende oyo nigakorwa kwabona nere mugabana bwe county ya Kakamega Fernandez Baraza igakare kwerera iguru yo bokora libogendera twikanirwa ase county area ya Kakamega abo asibo igo atebire na egati yo murubiri oye gusekerenga kya ekenene nuko noko ene kiabuna emiroberio nabo igamagendera sensemeria yobo chenu oboremi chigosori ngo magendera ngwekiranirwa nabo iga amunchirio ngokorekanari ase county area ya Kakamega abuna sensemo ya engaki ari gusanga nabariki bamangana kwerera narya agendera tukuru ase county area ya Kakamega abu asekerenga kya ekenene no koenekya na obochenu oboremi nabo iga sensemerie chigosori nkogororwere nabo igokoba korungia buna bwenerete Boigo ase gazeti ya Daily Nation yo mto Ishmael epeji ya 19 niyo kwanere gorio muchando yogosira kwa bana imensi ya Kenya aiganirwa bagotebya Bible na bego ko baboria abiboli banyare bakolinda abana babo chinga kibara sikuru basekera bakoenda sikuru negatibali chinka ekero bakunyara bako batuma asijiduka igo mwanchito muligeria ne bagotebanga abana bange nigo basire imensi ya Kenya wetera chinchira cy'ubututukano nabo igawantu mbaye babikiru byara abandi nigo batokire bakubaita abana wikabosira amagimabo bagoteba Bible nabego ko baboli abayiboli bonsi banyare ko balinda abana babo igonye koro muiboli watumiro mwana eduka watumiro mwana roche ene kiabuno mwanchito muligeria kwa mobwatia nabega kwene kiabuna oiranire nyomba kokoranga obeire chingaki osege kakeria otatagetenga nanyare kawika ene kyanga kwa mobwatiri anyarega kubasifu kuno kubori kwa rwego chia asa Bible boiga kurwa sinsemo chialamu niga barundi kigali abegerera babone bwa mwanyabantu babuliye serikali kwene kiabuna kubaigorere chipara banyare bagokora kisabali chiabotuko aigo mwanchito muligere bagotebanga ngwetera aseli chigoria bete likobekwa na boigo okorobekana kwa bete ko kurasi ensemo chiria chalamu Gaseni Garissa Malindi na boigo Mombasa konende ngo babolire banyale bakwigora chipare icho heri banyale bakunyora bagotumia chipare icho konende mwanchito muligiria kayo to kwanira boigo chipara okwanira bale gati chinsemo au korobekana kwa bete ko koru kati ebintu bikaba bigusarigwa kwanira bale goriye county ya Nakuru nechisemo au mwanchito muligeria nabagosomera asobwagale olemna bagokwanira igoro yokorobekana kuri kwanya twokorekana mensi ya Kenya igoro kwetira igori lya maguta komenteka ase gazeti ya The Standard mambia bana ase ogokorera singencho echinsa nigo nchenda chiokorera asensemerie katuni yeri tukogose mu Rwanda bweri tuko abo ase ekero koligerebya nigo koligerera gazeti ya The Standard no musubati ore igabwo nabo igasensemo yende omugaka nare oterene gabwo ensemo nakoboko kwaye nigabwate engazeti n'engazeti yekero ko yerigeri kuro isiko nigeri kirena surge for in gruesome children's killing nabo igasensemo area yomusubati nigakare kubori na what's gotten into Kenya gose ninkikendrete ime yense ya Kenya na kirikiko kwanerwa bwo mono ekerokeria ogo interpret asobwango mono nigoro yogokwa gose number 1 ogosira ogwochererwa nabo igo ogweitwa kwa bana no nyenase ensemo area ya bana abasubati nonye na sensemeria abana bake omugano oyuwego gwakore kurase ensemo yago igo aina araga kwanirwa bwa mu Rwanda na serituko ya lero ine nkigendrete abo ase bikoro bya bana bagendrete gusira wochererwa nabo igabande bagotoka vaitire njendara ndase katuniane Ishmael oyo minto innocent rero nanto masole atebanga promise yakubekirete Jabete ke wikerana promise ira ya na kiyarinde gusa sengencho kwanya kere ira igo ni minetina na gotebye ire iyo ne ire ante bitungo tebinge ira mwabekeranete jabete ke wikerana litkolia lera kerba gucengera litkoliriya ba egeno big Islam ante betinga ngotebi boigo asanari bado mbagendete gucengera bagendete gucengera korengana numurai bwense ya Uganda lakini ya Italy ngo yarenda ira narenda bono lindo manyete nerochega
na mang'ana amacherani nero chega ekera chega nere bya nanche mwira nere naki koleng'ana no murai mwensi ya Uganda Yoweri Kaguta Museveni ni gatebe tena abatiotereri bonsi ipi be timu ya Arsenal nigo mukwire chinga kicheino mono igo Innocent no igwete tari korandinde gaki korende inganchere yabetereri bono ngekwanerese na mang'ana yo murai mwensi ya Uganda Museveni agoteba iga mirimo ya ine menene mwire chinga kichinyinge nigo mugandirete kwika guchingira korende nigo mumenyete ubutakaime bono chinga kicho mugotumeka ase ukonya go support na guchingira bobwe bwa Arsenal botumeke koligia enibo timanye tina asense muyende naroche Innocent ndo chika igabono twangere kwa no asense muyende rende tyangira rina ki naroche bakwera ngira se katuni yani bakwera rina ki umurayi yoyo baramire lakini na Museveni araga utaina kiyo se kina kiyekene bono rende kwanya Museveni batabire na kibati kibati ngira se katuni yani kibati niko tokubatira nere kare twekire nsemo ya magwagwa noti mogirango Mwanjito Murigeria no je katuni ya nega gwe gotebanga keep off politics aigano rocho yo gusugumwa tinda itimoteberie to Mwanjito Murigeria kinomoro chigagu barigetenga Jubilee mbele pamoja aigano rocho kuru enseme yo kumusugumo Mwanjito Murigeria ne sindani abekire usi esindani eriyo gusona no rocho chigagu ne usiye yune ro ebekire bigotibyo murayo yo kuru aseke amakiriga Jubilee oyo kunguso Mwanjito Murigeria nande gata keire aite akangura kugesina ndibatebanga kogenda igorogere bana nigekugwekaniwa no gago Mwanjito Murigeria no roche akangura kuna kwaganiria itabara imbali kurumega gaiga no baroche na bari kurwasinse mo chiria cha Mount Kenya Mwanjito Murigeria tete ngwa na mangi kurende negatiali arenga se gazeti twasangira Mwanjito Murigeria naryo tanyorera se gazeti eri bwanchite tukuri rero ngo tebinga nyora egaseti eri bwanchite ero nyari go kwemanya amange nabege gatiali twasangira seboniga na mangalingira kini twarayetere ase mambia yabono abono twekera omwerio asensemerie chinga zeti kolende magiga yo kogenda ase omotimoko omoke ningirane osentura nena yanda mange mambia bono na ase ria rero nigo tugochigosoa ase ensemo ye ward ya Gesime kutoka ensemo ye bunge ya Kitutu Masabe county ne ya Nyamira abono turachikuriire na kumurikira ayabwatikaine amo na oborai na magendero kurase ensemo eyo na mono ekero turucha sobochori bo mwaka bwechile fubere 2025 na kabere bari tugo chigosangama na barabwe mambia ya bono no yo korigekero go kyo bwa MCA kurwase ward ya Gesima uyo manyekaine bunanere Joshua Ongwaye nabo igasensemo yende ya kabere no yo kurukwa bunanere Erika Obiero uyo asirete nda kwerukana agake akaya nabo igasensemo yende ya Joshua Ongwaye uyo manyekaine bunanere Emamba abono abo tugo chigosangama na barabwo emambia ya bono ward to kore moramono na korigereria asubwa galerero na kumurekera ne ward ya Gesima ward ya onerie ward ya Gesima ni ya Innocent ward ya nege kurukwanga busamaro kolende yani nonye no koyemanya toye manyeti na gwikora ararengerero ara lord mbo sana ya tinda lord yaro inare go kwatebinga ya Gesima ne ya Innocent ya neni yokurukwa busamaro tinkweba pi kata ndogo ya tinkweba lakini rende Ishmaeli kuanga itaike ya mwega tutaraenda omutumuka wageni bamane gocha nginyo litol dirit ko ya lero Dan Suarez Frida Kerubo nga wakateba alhamdulillah alhamdulillah na temirande ko yani so gwenge wange gwacha kana I want to address instead of addressing the nation ni gote to address kurukwa na press ya tari press kagitembaga ne dirit ko ligia na ndingdo chinga dero kingo konya toldigo ko rumurubiryo oya na diarandetere epila whatever bono ne nyamaso bo ana ne nyamaso bo yani asubo ekero kwa ne nyamati ana nyori omolgererie gentekemo bateba ase gazeti rero abanyene chibucheri mbaba sikoni nyama batoe bosa ngina bosa nkara kwete usengina bosa nkara asirete tayo Mwanjito Murigeria tendo mutuboko tunyato kwalgania bagini ase studio Eye Nenso TV Oboroso Bumugusi Kera kama jakatara Daiketa oni ya Nyamira na rena shauri sangwe Ngara rombo ijano Umotu wate ya mabwai
Murigeri bwa Soko TV uyu no muroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabe tukumira na kila kitu kulie iki guchakira chinsa 11 cha mugoroba weekend seyemo ya butuko kugwakorire mirimo yawo yerituko kwabukire orosete uikaransitero ya ubwo yandajita asikerugo orambulete merondo kunya gusibero ngori na hali ase screen ne chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Yang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwanu ubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria Bakalia omoto yakabwatwa Bakalia omoto yakabwatwa Amatukemeronge na gaika kabwatwa. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Chinchira chito chigekoronigo chirasoko goselibwoko nene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagarira Soko TV twachire gutorigesa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwaro oboroso bomugusi boigekerwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kubeketi bya kwene kingangwe somyo urege kyomugusi wetro muroberio bwigekoro gyeito hasi tokomera nabaga kaba samwerere nabwigabange nabanyika iligo kwanero kwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yumugusi kera litsuko ria ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na Mbeya Men Soko TV na Stephen Nyarike Bunde tolende ekimira eye ne Soko TV oboroso bumugusi Yekoro yeito imeye Soko Soko Yekoro yeito imeye Soko Soko ibyengia ya jirengu manga bunalero ine nuri betri oratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asinginchao nigo tokorosia na koni chipetiri uratumia singa kichonsi chibetiri uratumie asigalienke ebasi no nyaneli kurukuru. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile unajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 073969
7855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Obutini no bosombasi amate ninki kere tokore Asa Marieta Ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaruna amaryogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gutumia maruna mariogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikaru aligo panya oro yonde orenge kwende kanisa otigire onge akonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima bwe asamange twakirisimya namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichiburio gukora chingatare ichyobutindu. Eye Nensoko TV uboroso bw'umuguzi. Muriere bwa Nsoko TV chide kanisa no nemwigore chinsa ibere chia bono mambia Nsoko TV oborso mugusi na inde tokomera na sensemo eyega yende ya kane mambia ya bono gusekengese gya kare asuko ligereria aya bwatkene na siasa no bokorere na seria lero yo toswa ase ward ya Gesima ensemo ye bunge ya Kitutu Masaba county ni ya Nyamira ko ligereria na ralia yagendera tukura sensemo ina moneka turuchi asoko chorbo mwaka we chile fubera 25 na kabira bange banyagwesoke na kero yomo na ale nekerenga kyogo chencha wadi yega ya Gesima na ime studio mambia bono ninde nabageni abo baguchiko kwani mambia bono na boigo entuchiko chaka gusanga ase obwagare eri kubwatia yaiga bwatwetera senchera yo mutanda gwekerera Facebook robega sesemeri ya YouTube Nsoko TV robega se namba ya mawasiliano no chikonyora libaga ryo gwa kesimi na boigo gendera gutume ujumbe yage nyenge gwetera se namba ere noti isano na ibere isano na isato isano na isato isano ne momara gatano omwerio beka isato galia eri tutaka gusanga asubwamo ujumbe yage nyingi na boigo no chwaka esimi badaye aseri boli lyago nasuko sangana boyo keria oraga ni kenyarege kwererwa asubwagare gwetera sabugeni bari ime yestri abega bonsi nabarwanereri bekerwo kyobwa MCA asobo choli boli bosi bo mwaka ogocha ase wadi ya Gesima na kiro byamba eribaga erio baragosugirie mambia ya bono tumenye gosoa enkwane karibu sana ime ye studio tuchake kurwa sensemo yokoboko kwani gukorio gusikatikati kwani ango muririe mambia ya bono. Okay, awa yabana ba Gesima na wonse barase studio na bakwani mbia muri Marieta Ngoro ku Eric elinde barongo indoyo bobiero seitere asakoro ku esani ime ya Gesima ward abange bamaite buna agake akaya mbia mona sokongari na studio. Karibu sana tukore kuri ase ensemo yako. Tigangire liboria bene bukwani abantu bonse ba Gesima na abantu ba Kenya Trach Marieta Ngoro ku Joshua Ngwae elingoliera ne mamba go selingoliere kero kya Gesima ward. Mbia mona so toiga na studio elinde tote abantu baiteki togani tiko bakorera. Yeah. Bia mona ime studio ne mambia baonekera tukuchaka enkwana yaito nigo ndachimbairanie class me kidogo asubwango mono na wanyana se chibunge chikebe bunge ya county ya bunge area enene nkuraro role gentonkera alika kwa bekeri chida kikagoseni sato igorigoro nigo oganiri guchitumika ali astikwerera
nugo kolera enkwani yago ne bana kwa turakora gukwana ali no kona chira bono asemambia bono muko nganchira tuchakene libori litangani chisekunde ne 30 choka ali asichiko era igoro bas abuno ngo korera gentu kike abuno tukona chira igemereti na inche gwikangi gore ensa ya nega iga eminyoke embero sana use stopwatch ya nega ne libori ne naliraiga emambia ya bono tugochakana semo yago Erika ndiri na umuntu wigasonga tota abantu bate politics and leadership ayigo tukira naso umuntu rito na ntubwate siasa amo n'uburayi korengana n'ensemo yago Eric sekunde ne 30 choka siasa gentoki n'uburayi gentoki. Okay, mbia mwana mora ya soko ngalibaga siasa kirotoko ligera siasa na uburayi ne bintu bibere tofauti sana. Anyone can be a politician but tali muntu ndwansi ora apa erida. So I can briefly saying siasa on the ones na bago sororo wake siasa nga no taito kora gento gete party operai it is something inbuilt gento ke kurume yao. Okay, yes bia mano watumekire kumire kiana chi microsekunde merongene na isano Joshua siasa gento ki no burai gento ki gose nkiura kwanire goro ya siasa no burai. Okay, even there is time we kwambatana elindobo morai yoso oso siasa we go to the quality of leadership chirichiganeri lakini ende to guchaka to swali ukase uburayi gosase kero onya to gwetera se politics igone inde bibere wikabyambatane elinde binyale ko and hand in hand but again to go sabekenene otwari ende go leadership skills in you so that ekonye go transform what the agenda you have. Igoro emerongo ibirana kianda watigari asinini otambo ke moino mbia bono ase ukuno kurachaka emambia bono bunenchira ya moyo kubeka oburuso na kiro mukwanire kurengana nere na siasa ngento ki no bura ingento kike Joshua emambia barekera tugukwanira emangana ya iga onsi pintu bwate siasa series ko gaiga ebenangu si ebena no kogenda Nyanza okende Western and onsi bas county yonsi emerongena na isano na ibire siasa nere konya korekana iga ntubu number 1 tubwate siasa yokorama usekorama na tubwate siasa ya threats okogosereria oyo mino ntubwate siasa ikurukwa na blogging chibloga yani kiro monterero nika gwate chibloga chikumya kaso mutu no kwabeka gantugete aida ba ukwegerera gose konyo mwameriro gobeke gantugete bas nigo bagukwana meminche yo mwameriro go boigo tubwate siasa inde yechi handout yani nuko so yoko boko mubuko bono mubuko no rugukwana mono wetani no nyene bikoro biria biganirie guguikiranirwa amo nabarai nabo igo ase ensemo yende ase ensemo yende boigo ntubwate siasa inde ya gunzim neregendrete koene kigwa korengana naye kero tukwanira se amangana yu siasa ine korengana inero ukoroka siasa go sengento keke siasa yomende kero twakina gotira kare omonto gagachira oni chisela chiae abantu bamuroberera bari bakabangire ngaki yanyona abantu bakaroberera raini korengana ne egasio gose bintu gwaterio chikubakorera lakini with the time egacheka katika berenga oikose ro omonto oma konyore kero gose omonto na wako mwana ne karenda akoboringa ne karenda ngochikori ya tirira keigo ya ikira samangana blogging because of digital migration blogging echi propaganda no chire na boko boka mambi anya ale gose gwade ngose kwarenge asege totalenge osgwanya oro woncho iru style getu kwa beki no ne bintu bitari koreta masikani ande siasa ya chire oikawono monda ko ngawano mete na muraba minta youths ba chigas cha kaire wana kasika cha kaire youths ono ko nganje wana tigambe bloga yao na enjenyo lege ntoke so nagaga to elani with bunanche ngere net with the Fredo Kengo Matiang'i nechi polis chia yasiki enero siasa tutete kuchiko city amangana yechugun amangana yoko enda matanga ando bagwakera lioki amangana yoko kwemuka kurwa matanga kwemuka na abantu bonse kwemuka na abantu bonse amangana yoko tabanga mente mongora na lero usiali korunyali bali chajo gora sereli bweli naro rage simali naro yomona yaro chagire kwero kanjenza iri janda ono siasa ina tutete go city because remember even on South Africa they went for 27 years apartheid yakaera and to actually 15 years of devolution to the development because of this siasa duni na kitu achagire ngone round ye
let's come in, because the challenges in Chirichiri, bad handouts in Chiro, blogging in Aero, but no real change of development on the grassroots. I go on, they are any room and changing any Matia. Matiang Beka, Tenga, in Chetaras Mang and the neck 47 years, say Mago to be a want. Don't go and have one thing. Ngwajo no ne ekero most ria ba into authority by election e changa lusi vandu vachakire kuchanuka mara jiba sanja rutu alichi nyingi sana ibaote bana ragira lakini no manyeta asubake kura yago nanje wanyo de andonga itukuli uja kuike abantu bitu bagesimali itukuli uja kuike polling station kwa soire polling booth igendo bwato mbibere nyasawo go nambeli okwayana ondete orojenga chweza chiri kwego ngana chigo chwakiro omonto. So I think with the time, and especially this coming election, amangane gutumeka chibesa na gutumeka na ndeto ira. Wanaginte to de andonga make chisera chiao. Ingigo chikokora abantu. To jaga nganje ne chibesa mbwate. Osenje nimbwate chukuni chisene osam blogging enough. Echinjiro chikoko bantu mbari chikotegerera. Ko ikoenda ali ebinyoro okwanira bangena bali batenga what the real challenge na kwa konyora match na kwa konyora chibasari na kwa konyora good health. Erinde to move them forward, because abangina mostly a generation ina tu akina una njomete na kabekerwe kabuyonsiko mweboli ande skimu yakonda ocha maro bonya ranga tin chole tibi uyubiri na libra. That's the same situation abantu betu bagwetera gusi. Okay. Asensemo yago Erike karatukutikira sensemiyo no kwanyora kabaga keigo ebe na matanga be no musangire kano no nyene uyiga bwo changira nyone na boruke kogende skuru ebe na nyone online ase mitandao nyone Facebook, WhatsApp and onsi ebine bibi konya korekana na korengana na baraina ugo blog ukora ma threads gunzi mena kero kogenda ase ni kogenda no muganda bwa basaye bantu kitaba kubwati gocha nyone chibura buru chacha kakoene kiwa einero siasa ya bono. Okay, I will also echo the same. Kero kwenda bani ka siasa ya Gusii ya answer kwa tofauti yake kwa siasa ipante kwa hapa. Na mbeyemo kero kuligera linga siasa ya Gusii bani ya kira segete nga okwenda ground gete nga for example totenga aka kaka yango chara matanga. Bosenso abe mamba igorali nyabwe. Mamba kwa ndori abantu baye go 120 ka bacha gari rio wansa okwana wansa okushauteli. And that's what now the reason as to why nje buna record obiero no ina abantu bantu bonse karwa goche sani seitoka engo batebinga onye mamba kara che seite sani motigere moyali bakakwana, because at the end of the day we are not fighting for the personal interests, we are working for the interests ya bantu bagesima na interest ya bantu bagesima inche emamba na bari bonse to kubori chikura lazima to chamo tuyuwane ntu buna bara ikwansa bari to kuboria tumakwendishwa nganaki gesima ya berebia. So number 2 story yoko beka the progress by the way, progress have affected so much na basai. Kwani orango musairera ko gotenga ako support record. Osese ngenjo mutumina 200 gosemia. Dito ko dinta kabwati matenga yara batimbwati o wonchoka kwani orango post rie mamba. Otabe mamba tosa atana na record. Are you seeing? So induna basai indu tu abeire ekikwaso kyo kwari put development as ward cheto nechi constituency chia chukora mbaka as a county. So njengo requestinga onde bwensi okobori chikura. Genda nyina matanga teba ngoro kweli kodo bioro agakakaya ena chagaiga esengencho yeke neke tikaraga ema mpaka ikaranstari ya motike yakanya kuma mention ne ratene etete abantu baito mbabwata maiso ngoro rabale mbabwata obongo mbaro chinga inge record akolire inge mamba akolire abantu bekatora bekamo ngobwenerete antaswa injando sia sengo janeta na nyakurama monto yango tebanga engakine cheke to ikaransense to teba ninga intuna basa bagesima ngaimuro chikisime doko nyira gochi to ikaranzamo tomago soko chesko gari to batebinga oyona oro mosima mwetu because personally nje what I'm saying nyameno must go. Yes. Asense muyende nkura na sore Joshua muligere nagare chikomanyana nonyane sabari yago because ayo monyane gocho chaka koligekero ekiga kyobo MCA asinali sabari ga egochakira because to kwimoka lero igosobokera rotebena ni gugare chikoba omorai gemenetina oboroso bwaye mbororona asinali gwachakire tugocha paka yagerere bono tetukuborie kero ekiga nainde esegetu ngagie kurwa segeti agena na ngagie kuri okuri kero gekeiga nkiye ko garota chieto bo bunge osoga ndo bo senator gosoga ndo bo governor gose uchiokora uchikori kero kende kinga gosokora ebintu binde because abande mbare buna lero igokonyora umwana inchi agotebana mbare bakori kero gekeiga asenge ncho barorire na muino garia enchera yoka yogotajirika asobwango mono
ngwetera asubura nango so akali kali mwanyore konde ye muiga watukabira tatoiga bas na inchi nabero mukubwa V8 nyore amaskani gocha ebintu binga buna ebiga esegetu yagenene na boigo uboruso bwago bwoburai ngaibo chakerete ntake kwenda in details mono njengi borire kenyoro kiamenyaje ya Kongo South location esima location nginerete familia ane ya ngwenyara mono no ene mangana kera tosome tugutira njengo so ngoseli kuna chire konde lisaga eskimu bantu mbamete kurunga alio gisemba twasama na batakabunda nagarira bantu amatobori ekebuse kale emechanga kurupara wa kere muchando mwana incha wetera ninyoroche lakini bono yachire kobanga ase ngintu siase igende tangani ya bet expensive yachire konyoranga kero kultenena okonyonanga no monda ko no bwata chibesa lakini bono yakirenga kia abantu baitu barosire bararenga bese bagusaba teo chikobako bono kekoro chino na basaya bange kutuimukire because tu already gap enene aso delivery service delivery to our people kende ketangani amangana ECD classes nune msie no bwate right yawe yokwanda gukora ngende kurunga policy making ECD classes boni ga chikwa ga chibune birasi binde mete mwana biribite bike especially bune into abasaya mbano to nyukonyora abana bali abake bakwenda bashecho n'abana abanana kamwana kana bagagoterera inde obegeto metero konya babegete chipi kote bikoruguchia futa kaso yege chara ali asba ko bonyira kaenda gasunduka ke konya gagongire gecha maro bagakwira nanga ende akaromire tobwati beso gukairira nyagita okwenda nyagita mari ogoteyo yabidi kwana poni engo koya ochenu bwa emboli boronge. That is the cycle. And policy making we want una njege ntongo getangani ebira space di wekabe rose standard like echo aidere mega yekerasi ose chire separate ari asibare concentration ya abana bali baisidi mbago taka gosoma itukuigima mbabu ati concentration era very long hours igomba takere entertainment ingeyo na TV kabe kwali babike runo na asaba kurara mega ari karabarosire aina mangana education mangana basari bono ego mete timeti na KMC ba okora ba pass budget pataro chinga basari tebe kirio the basic need yomuntu mutaka ogesima osonya Mira County mugabana tayo oyumuga niri kubwaterana nere kwa mareta se ward yago chibasiri chiamanya gochaka koenanwa asege nchonkoro ra serati bayo mugabana otabana ase wiki yega lero na mambi nigondegesima koenana chibasari eyuende nikonkale rigoma eyuende nikonkale kachuba kogenda no metheka ni kya mangana ngi ya Mira ngima aste basari era into basari toko yonga simbarati kurukisi county libo basi ogwana chibasari lakini wono it fails from the registered because nagumogo te budget motaro jonende because ne governor na roko ba budget mo pass ko se mo erole ngako era mokoranga mangana basi ritari figure din ende mweti tuirane umetu na wono iga nkali kwa ire chiribusa to umete kare ole form go se grade 10 gotira ko bwate 12000 wakoroma manya guchiribusa to no tayo mweburi onde kanya wakana 500 ose 700 na bako manage gosomema because ande tosomera totaka tuira nese moya manje timme tinka sumba kia soeta barai baito barochinga gusinga mburango tuherekerengaki mpaka hono kole mabisima is not a priority ebine bintu bya Nairobi but kwa umuntu agachete nyomba yobonyasi ngayo jiguruzia macha igego tuga oimukia kapyuka yo tirimbo kojiro lakini karo to touch count chinde tuetire bakadaraka nide tuetire bakaga ga settlement buna jemenya takitengera mu mansa ga menya to almost 10 km zawe was 5 but ya bwata mache tapa so kan siko putuko oigoronyo ibata etiko gebeka nga it's not a priority because inka sumbe baswet abangina baito bone ga spinal cord karo oyanda no ane mangana no anya Mira ari ando ligelinga megongo ya ne ba usamberu kerengaki because of kuimukia machali because ometu na nje to expecting ono muna tuja bangina ba nyolra bana bachire Nairobi wachire kwa nyomira one kama ne kana ngatinga mukao ga ku Nairobi chocho mami na match
amangana amache is the top priority. Tera na amangana agriculture, there is no single project ebikire ya agriculture. Ngoro na tembea gako na chimbusuru. Correct. Lakini goenda busongo kwa rabukato. Gokora na Nyamira kwa ngamba ya to bunyansi kete bole what 2 million ngombe chichi ale to bunyansi obutochiro. Karo ne budget ebikire 2023 2024 wadanga gesima god. Yani walete pasture what 2 million. Na achire kuligita tangombe kie chichikaliete. Chiaburire. No na matanale ndemba kwa na matanale nda umura wetu bwa tere chinjo. Tokwira ne ense moya Nyakitari. Abande ba advanced. Nyakitari chi county chinde cha advanced baka chibate what we call mobile clinics. Medo mugna dago ne the mode of transport ngali ne chipikipiki. Nde mugno yo mogongonya gaire. Na kiao chiko ne pikipiki Nyakitari. Bono li yandeli. Mede December nyuma ndarate banga ndarake make official because my team knew ngochi gotene nande in 2027. Nyuma ndarake weke official na chete nga linga nyori yango ya nemonda eruarete. Mongno emora aimogeti ke bujuna ba chukurunga batete kwanda roche. Mede na ligereti ganga nyora malikako. Then I said this is a big gap. Ntego chikobanga we have to sit down. Many of my comfortable arrive here in Nairobi, all elsewhere in the country, but my people back home are suffering. So, imenibidi, sina budi. Kulinde kuiranaka? Kuiranaka, nchiko bwade zia wanzwa mindomba tenga ka kirende. Uira ni okoboko? Tigangira ni okoboko naki, pinte bindo chomo okora, ebimpita keiri asenga kie ya ikire, ntoko nyara. Asensemo yago Erika uboroso na bwigesegetu yago enene yokulige kiruge kiga ekogero tachito kuligia ekerugo kende gose boigo kwanda gokora gintu kende kingao. Okay, nambe yamo buna nateka goteba ncheri kibobero enyiborera sakuro ku ekenyorogia sani ngasome skule ko kunyantaro primary nyasaga ngonya nganyari baganga na Nyambale boys ngaru Nyambale boys ngata University of Nairobi. Asana nyalto ko baba kingo kora Bachelor of Commerce Spirituals in Accounts. Bona krongo nyago soma iga kunya gotira gocha sama soma yane mtu anyalto ko batoko nyale mechande menge sana. Chi school fees kwa nyoranga lero no school na mto school. Na mbaibere ekaro kurigereri no ene chipara chyo katwa bwate karo to kwanda se school echi kere mbra ya twede ngonya rotu akatwarire mechando gete menge sana. Bona ntikonya gweta iganane kuriringa what are we supposed to do? Una intunya saa konyire twasomire kure binyoro mali twachire siko gaiga twatarire all over twarengana ke bintu bikorire na se itungange kerororo. So ngarenga ringa inkinda nyara ko bagingo kora abantu ba minto na injenga mbate binga mpya mono kusiko ba asanti area ya esenga nya sawa nkonye kura se kenyoro gari nambe yamo ase imeyagesima ward mechororo etobwate chi location isano na chi progression 10 nanya tako bagingo tarase chi locations chonsi ipi isano ne chi progression 10 kero ne toro onsipi chi para chiroro asete yona nyortenga ora tamiro tebenga asigete para ne roro toja setinya kitali kero wetana na tinya kitali cha kero kore location yesan etowate a sub county hospital lakini ngeke banda kyo monto that one it's confirmed and it's on the public domain wako enda tinya kitali ya askesima abwa sema ambe koro it's an hospital ebwa the good buildings pateka rogo swaime o kolera. So with those and many other reasons ngaira na senga bolinga nkibona nya saa konyire na asomire na atari siko gaiga na re mune bintu bigokora ngitora nya ko batoko kora erinde erio abantu baito gusaba ibuli baito bali baturwanirete bali kurara chichaime na nde mbachi kurara chichaime boniga wose mbachi kurara chitundu bali esenge njega ali yechae yasinyugo ikora esenge chechipara ngataba ngayaya esenge omo MCA na road responsible for these roads chichiko connect chitundu bali chiko connect school nkaira na ngatabanga I need to be part of the county government na njensu umenya mira yetu nkwanire esengenjo egento kende kere so painful akarugo chakera for example into practical experience eribara abantu baito ngantore informed about gasima epare koru esani chituka eso Nyakitari a sub county hospital always sub county o ende school ko Kebuko primary o enda sakoro kunga the Catholic ya Kebuko ochiko so ko kiesamba teyo. In fact, it's on a pathetic. No, any big pita weta. Oru abu, ntote bangene pare achoto kango kwana. Oenda sakoro ko gesima aseso ape mamba. Oru gesima chituka. Oenda sakoro ko wotana.
ochiko korra gochige tare parateyo oru ororo oenda sakuru kusoko oru eyere me agesima parateyo so oru ororo nda sakuru kunyama koroto otamboke gochia sakuru kugesagane daraja teyo ochiko tamboka gochia sakuru quarantine so with all of those reasons nandi to bwato mo MCA Europis otakere kwa ndari county atebenga this chipara chiane gari na iga apana ngonyara bali mechando for example boniga it's so painful umuntu nagwete rochia se daraja auro gotamboka agasira bogim those are the things MCA bwana to kora correct at least atosire bi daraja so those are the reasons nkaira na ringa tabanga nyasawa ngonyire na asomire na ndi mbwate the knowledge why can't I go back to abantu bana bagesima mbate binga this is what I want to do for you. Yeah, so those are the event bina bya garate ngatabanga lazima ngira neka erinde ngonya abantu bana bagesima asobwango tutarekanyana na asobo choria omwana inchi goso mwakie kura ngutakare korana gwikira boni gotara chako rigekero gekeiga egente ke mubiri bitatu biri kwara akorire so that engaki ke gwika bono gotebara ki ingarenda singiche na akorire keneke moroche na ngonya gotemande bono ngachinguru ingamaguru mbire biebe. Okay, nambe yamo una nateba egento ke koro kinga ngochi moto eganga inkikira gero ego borai nebinto nakorira tochakere karasi ko kunga nyantaro primary it's on the public domain ikrasi yake nakerwanirete mpaka boni kama to kwana iga kiagachiru kia ECD class ikrasi yake kia renge kepepi abana bari kwenda gochiororo barwara bakora kipati boniga kia rosiru besides the fact that ingebe kiri standard area ECD class buna my friend ke ateka ga kwana at least kiarosri wasini amagacho ayuekera namba ibere enyagitali korokwe sub county hospital. I was there not once not twice and it's on the public domain na kedigete mpaka Facebook aba nyagitali mbara oro barenge so listen away mba kwa kimbaji tabaka change tuka push with the people participations and everything paka change tuka bantaba ngao last 2 months ago igen tongeri ya penia se nyagitali sub county hospital ngera se Facebook ngera kero mutandao ngera ndos omwana achite ko iborororo agasira akamenya kurusiwa akabekwa se puti ya Toyota Corolla kera ko irmochere. So I didn't take that thing right there. Na imugeto ko Nairobi nkaenda bake nyakitari sub county. I was there for the whole week. I pushed ngatebi ngakera paka MH ya Nyamira Dr. Mowoi. I gave him an ultimatum of 2 months mpaka mutenyo saba tare moja. Ato ambulance gose toirane tosieke nyakitari yo mpaka to facilitate because no ina kero monta facilitate rasma to mama maskania esengenjo she belongs to the family of someone. Ngomwe gore ambulance ye uni chirena procurement na mirobiri endene na candidate yakire abantu besa ante can confirm igi ambulance ya chire ambulance ya igete na chete baka escure koroko airport technique koroko matuna no ritongo iya bwata abantu batatu boka be serikali abande na ba bioji na ko yabagore ba take so wrong wakano we pushed for it bakanya koroba ba wakano na ndi tukamento abantu babere as airport technique yo. Okay, na chira bakenya kitali koroko geta yermo chemo boni mna to aseno kwa nega I'm pushing for that hospital emento banyitali esinginje wata banyitali osemba tano boka so even they bioka prasi abana na rikire warabutinda itiko nya ko mention ngangoreki they can say na rikira abana abange bobo. Okay, anytime I get an opportunity and go make sure nganaki na chirali na rikira on my groups Facebook and everything na beka abana abu bali kuchigasa. Joshua asense mo yago ekemo bibiri bitatu buna njire murinde yugo kwa maguru bakora atebana basi ikana aracha kire basi nsira ngobono ngendere gukora ayanda mangi aseminto bire so personal bire na arakonyira na no mungwana mwara twacha na erega no mungwana na ibwate toko poko ngamuira ukolire skuru graduate ko Machakos University amana mbale buna wono iga umwana na rokuro ku John Choker omwana oyingi nagateneni gwa a county casual workers wenya kitali amenyanje. We are following it keenly because ntwa inaenda bakabusi na yamatanga na abali nganyala no MCA karona arengo no matenga kange simi kai gatorora naki abantu abakasho workers bakore 2 years yeba batari konyora mashahara wabo naende bateneni gorocho no mwana yale arensiko gento kia gatatu twasaire petition kubwatirana na senator aspirant Migosi yogo petition all abavance people abanyagitari abavance people babeire on contract for 6 years
at least barorokane bairon permanent and pensionable job. Toiranire amangana omomurana ro osira oitetune pikipiki okoro kuzirwe. So bere nyanya. Aitere to like 100 meters away from us security right here when at the cover. But this security right, it's not functional. Akaurwe piki agaitwa. We are on course right now to make sure that we have like 10 street tests. Every nyoro imara sawa na wako ni omena ya. Tobaye nekero kiri kubeka chi street light echigo ose asukubwatira nabara ibande mu MCA ulia orabisi. Ero wikira boni nganga yare no nyene budget tekero mukolire figures na kia location ere yakolira kwa nekire bintu binga bune biga ni rikokorekana. Unabona iga amangana tateno na amangana wa upgrade chichiro. Bune chiro yagesimo in the year 2023-2024 na ile 14 million. Omwe MCA na chiro chenga allocated. That's something they pushed back make sure nga yasira se budget. But go ikera bono gesima chiro no empara teyo. Na agenda ali korora kokora shopping akaba muraba mbwa chiro gati. Ivan sukume gali ano wadana ki tigatoko sukume naliora ali gento chikoko. Toirane amacha ali gesima. Na abeta allocated 3.4 million. Chiko distributor amacha bakabeke pipe ya meka mnyako chenya gitali. Yunate unaenda mbona machi tari kogenda. Echinde chikagenda ito. Echinde na chicho andonya kopwate koboli nganga ichi chiete. Because that is what we want. Wanjo ndo swali. We Catholic ichi company chichonsi pichiri chitende ichi. Ngomo nyene. Chibasa kokwa tunkyo koleta. We must do that because chibasa chine chaba na inchi. There's no way you can run away from Kolichibasa public funds. She meant for development. Toira ne pare ruete litongo. Agende matuno. Agenda matutu. Ende na ere bwate te kurwali kandi gasoke getukicha beta allocated 4.5 million in the year 2023-2024. Ibali get finished. Lakini kene nkeyo yakororekana. Kende ngeyo yakororekana. Tuira ne grass kya nyabuya. ECD 2024-2025. Kele 2 million. It is on record. Mboleti. Epare kurwo moyo. Etire soke nyabuya agende menyanche dispensary yabeta allocated chibesa lakini gakorwa halfway. It is on my Facebook and everywhere. Toira ne pare tinte tikuiro de chakwana chake panere kuru matunu ende kiamiti chosoka karantini ne bwana te korosiku pare ruete litongo agende pakka mochenu moyo. Igeri kirebono iganga the contractor is on site. Contractor teyo. Oso bako sigaroje liyo siagoroje. Otiro jo soka matutu. Pare inero geri kire contractor is on site. Contractor teyo. Ibira kitambire bigonya kubwatu kwa. Igo bira kitambire ikagesima because bune wiki yaeta mugabana ngonya gweta eta aliga. Ibira kitambire bigonya kubwatu kwa lende biganda site. Yogotebana the contract is on site lakini munyakonda tayo ground. Ibira kitambire Njeni wete tare 26 for last year. Yeba. Okoji ko nga tare 26. Tare 26 yige goika yeta. Amete abakonto bwate buna ba MCA bwa boke tutu mostly. Kere gavana ya tuabuiru wano mete ndukubeka tore gavana etuzete. Lakini kwanyara maybe tuale meiro naba abagira. Wano mo abatocho alete bakwenda na asiri elinga. Nchetingo chokana gavana utange gavana yanere asa. Eyi talibo. Oikwenda okoliga sine gava. Wano mete wano na chikobori akaigo. Ngatange brakite bibi awana te gocha kesema yes because in every county our people deserve development. But because the relationship between the governor and the area MCA itari kobwatana kwanya ngo ebrakite bigo chocho mete kitono you must work with the governor. Lakini karote bana gwikokore mirimo no mu governor ninkurari ase county ya Kisii umwe MCA narali okuru kwa siocha no mu manyetu wikira boliga no roche mu governor we county ya Kisii policy mbarati kwa rolire no nyana semu tana wekerere kungusanana kogendrete kwene kigwa no nyana ba MCA bande gocha igemirete karote bana gwikobwatira rero mu governor
iranyarikana riri bintu biragokora gusa gwikirania bitari birunge na kolengana umwana inchi aruchena abwinchire yo asoko gendera tokogenda guchoko bokoko ebuna Joshua nigo ganira kunganya kuroro igo okondera kweberere kebe asenga inchona oyo no muntu go mwaswete Nairobi isi gosenera ogosira because ngakinire goika kwaranaga bintu mbiribya igo bado igemerete naye ugochia kumosira na kumotugabia paka liase amabare rinderene mwatuntu bamangana yugo aera omente tarbanso bantu babwekaine simba aratina libomba bwekaine pero muntu nabwate ngora are different yes nagakora most of the MPs band ogonga njowe gamintame ko chaze Ruto nyora maganda but executive has power but rende ndrugo tabanga na wana tenga you beg for it because it's something getiro kolero but when I think njoko ngunusana na ko impeachment okonya wazine gaba ne begete to kwal ke weekend ke kwatanga karasu no yikara muchanda kayo kwanyoranga no energy favor jiri kwanya from executive kwanyara chindi cha chetire e paranere koruo omwe mshimiwa Nyamino egende so kegitale egende so ke society ebra kitana obi wana tegocha kwal muna bone gato gusanga biche birose pale yigoke starikireko wanongo na bolvinga te 26 yomotienyi ogocha simbargonda yomotienyi banda asenga nchole ya stariki 27 26 nigoro ya ringe ina bolie MNC tukatwarenga matanga on Friday igate banga njirwe tana ndo motienyi osta itogo saba ndo metendo tanga afeli tosabe tu kwanza jibiri yakonyora arakora because abakongo bole bono igagisima abakongo bono bole simeko chiko make sure mundo oso not in line with even the national government. Okay. Kwalale because abakongo bole gesima is now it's in ICU. Chinya gitari nje chiasike una lyakuwa. Chinya gitari buna nyamagoro to chisike nakihanda waitu bakonyaka. One on the staff teyo bantu mbari ba ukiremu kasho workers batanya worker. So it also needs a good relationship with your a real good will. The telling you beg, it's a good will, but you have to oversight also. Sometimes we go oversight the governor, a colleague as I wrong. Okay. We call us Yamachiko, Akuambatana, maybe to be rotated because we county. We go the budget, Elindo Governor Nero, a chocolate Ramagand. We go for public participation, Elindo Mayenga, what is the priorities of development in your ward? Okay. On a good thing, nyarigo tere ro kamera ringa ye akio mugavana on behalf ya bantu bagisima nyaribo one mwagosanete na Nyameino ntonto bagisima gaki ntuteta maganda nago sabega no ko bogonga otoretere biragita bije birangura no nyangisime echiro yoka nango chibotana rogoro no ne chip amakuria what arase budget ya takeriko kina basoranga rende na oyo na wara ngo ndale ngo chande akindo se chiparecho mbiamo tugo ta sensemo yago Erika nkwira ni bono bakase county assembly se bungerie county wekira boni go konyorana amachiko na rororo gose meswada nerere galia tuchakira amachiko konyorana amachika aya yande nigare outdated gose akoroire gose nagani rokolerwa maunchiru and at the same time meswada kiri kolengana naye iganiri koirwa nabo igo gwikochi kulyo koboko na MCA bande bakubwate sierende enyareke gwetigwa na umuswadu biyo yomugoseberekero yayitigwe nabo kolengana naye no muswadu rakonya batu bago bagesima at the same time nechigwadi chonsi kirime ye county ya Nyamira kero tukolira machiko nabo igo aseme swada emenya. Okay, egentege tangani ndaito kora batebinga the reason as to why chigasting ke gose ebinte binge betari go work out, it's because of this etaito ya lero balancing politics na service delivery. Kwanyoranga inchebuno mugava no Nyamira enkwenda mpaka tuteruti insali inche ndaite kubeka bake chairman ye ntaria sana inche ndaite kubeka goseno mu accountant wenya gitaria yesima inche ndaite kubeka pasa yes and secondary, and you see politics with services, they don't go hand in hand. Tote bani womaine politicians intuna benga bune accelerator ega se tuno gutata mafuta. So the people ababala say ground, for example one abali se usine chinya gitari, they in churches and everybody, those are the people who want to get the services. Ntubona buna ba politicians, what we need to do no to ensure that we are supposed to turchiwe mapema kuchia chinya gitari
igento gyaito toriga ringa chibesi chitwa rwete nchia korete mirimo ose nchia korete. But now you see kwanyoranga inche a driver yane usino mumuro ma umurgyane toteba no man ngasingira cha obo kanyomba boria na kwenishwa nga kiregento bone gekoro kurase like from governor na ro control everything igonche bono na ro tebanga yari kunyarikana inche buno mo MCO gesimanya sango nyama mpinso gesimanya gari ena ari kuri aba MCA bari batatu abatore 20 ase county to Nyamira to ikara sense torosio mswada totebenga rate the hospitals rate the sector education ebe independent intubuno omo governor na aba MCA egasi tebenga we are doing an oversight as to adoche basiri ocha se chinyagitari ocha se school ocha se segete so that na toka to ikara sagari mwana mama tapa MCA mbaro roba libare egento ngerega emamba ya kwanenga to bwento ko korega sia mona omo governor karamo korega sia mona omo governor to kunyara okoro oversight why ogo chimo pinga sini ni maro bokuranga ogo tebenga record na kinandi kwa rengereri are you seeing so nje umuswata ndaro sino nayo tegete kondwa nande nje wona umuswata ndaro sino linga county ya Nyamira on education to batigire gas to batebinga CS for education chora abantu bago bari ground insari bago korre gas. So our question will be going direct to karuchi bese fulani chiendase school or chiendase sector education, what did you do? Are you saying I want to go question direct, but when someone asks selected in governor direct kwanya rambaka te wasena school chairman POT what na bantu ba governor gaste okorekana. Okay, so namba ibere tocha se sector and there very dangerous ya poda boni ga poda tima iti wasema wa abantu bali bago turiti kubuna abantu bako ninya sole woni ga bunega ari ya traffic ekomera abantu bali ba poda number 1 ndo bakora poda ebako correct ebakwansa usiarukani yana benga ngabi kero ya romondo. So we have to ensure na kitokoro sia machiko relationship ya basigari nebichana ebya poda na kikwanya romondo ya poda for example tabwati usene helmet na kiko mo treat in a very human way. So ntobwate misata pune itonyerosi at least to a relationship between us and the police na inata ba yechi ministries to renga na kitoko chibanga so that chibe independent ka chiko legas. Yes. Joshua amachiko aganiri gokorerwa maunchiro goseme swada emeya account ni ya Nyamira mandara iraneli nataka ante vi agakaka yanga kokwa kinega vanatali ebe ngane mangane anda utsoka kwa kinega vana ne no ko improvement ya policies na boko mu advice na boko madana ki abantu bali bana na batati ni ndetege sima amete this department gatote wekana richi kongo totere to strict but one of the chief you ever lino ne gavana kaigo nego sunere kende goche wodia that's the realities right now. Muswado mutangani gochi gobeka karona saire county area Nyamira una kirifi ndete okopi gento kirifi bakolire any project ere below 5 million iganete kwa uchi community na kito chokora mangana bona uneri kigata ngana somereta mangana finance na ndebun abande mbara basometa mangana engineering tutete tuende tu educate anda baito ngana kionyo gokoreta engineering terazi mori kune company na bogo chake yao onya register igande county on every department according ne gento kuyokora so that karato chugete muswado onye naga project go kwa gache class kegwe community kwanya ngo mumura na ari engineer uno yo osometa buna eliko senchega kwanya na bwata abantu from the community baro se class why no chege ndondi ndinyora okora karo ta abantu chingur cho okora development yabo ibago chikora buya kwegule oya contract osense itali kwa gache para aba murakwa na abangari kwarere abantu agu interact na wanga na jaba tena ki ngaga gitato bekeli karabatia rinde parete chiko butoka wana ndeyole te contract go senkuru osino masigisi osino monto tamanyiri kwa ikari kwa bomondo linganche banda atimba maite kwanya none a good relationship ya development in the community ya ndense igendo kya kabere ndubwate gende getoche twakanya chipesa ngai gwete national government itara mabesa na kekora tutara kenen kyo kendra to kana se county tutete kwemba county ile nyore revenue how tutete na oyo raje ko be governor next itora ambe na tabali tari ya ko kichabe keke
no chento kangata ko isabe ke abosio bono aro tumwempa eria rore ko kangata ke ondo banzo rajo so 2027 to ko mate ben takke ali abo bosia bono ende to chaka ando akoro kwa card to equip chinya gitari echi chonsi picheito she tuare modern equipment through that fund to jaba no ikatoro chikade ando baro semia 3 motienyi abanda bali abagotuto atanga wana policy abangina abagotumba kanondo banzo above 50 na boto kore survey because no ndali award we kanga ali mbadengo ta kwenya na mutiga we card bosa wandorwa ali asibeze revenue to correct korwo kwanyoranga mangana eduke yani amangana ya health na ale streamlined kwanyoranga chiba sanjiro chikora malyo ibintu chiba sanjiro chikoreta modern equipment a policy ende hatu unaina ata ikrasi KCD wikatuchiko kolera obonchorelinga kiagachu na different standard elitoroje racho fit amangana ya abana bakwa ngori mete na rari ose bakare ko kwanza ngosirore nyoneri kinachiko totebi account ya Nyamira county nene chirongori ro erongori bako ani amabera bakonyo Nairobi ga machine ya libaro ntonye kanyite chabati umayete Nairobi lakini of course ngo ba shilingi chiri isano wetera somoro birioria we county ya Nairobi feeding program kwanza turachaka sensemo yerongori umanya kogendera ngosirore mu rubiri werongori ause nkobogo kiole erongori aya meterongori goseni muyore goseni goro mu rubiri mu rubiri yu tolimuya singenjo na nyora ando atanga na ebyamba bisire erongoli bakunye ebyamba goseni yogoli na ebyamba digestion ya mana ya ratwara itiraf ake kwarad bono ndutagete no kuchikotware feeding program aide umwe boli akobeka gose 20 bob a week Kelio konyora babekira gansa ko kelio yonde sakaja okora erinde aseki umeta mwana oyo no mwana oiboire no muntu boda boda no mwana oiboire no muremi sometimes na baguju bwazo bukombe bwejiro chukuta bokonya sasa yabe bona kamwana tutegete feeding program era chake ko ruhicidi agende pake primary ingi lakini agarote bana sense moye besa numanye tena okumugika nkora sorwo ngorwa gusi nabo igo nonye shilingi 120 aya nabo rachitware lakini naroro kutwara usikonya shilingi 120 no bokongo ngai balancing rene ngai go chakoba iga so that tebana umwana gete unererigwe gusena bakabako nyorumo bagusiro no murubiriwe again don't atake amangana ICD aro goikabe fully because you have money to allocate there but erinde bono kobeke saike yebe complete as the goodwill metno na kero kuburio bora go sikero tetega bana bogabana no sakaja tadi goodwill eri abeke tena ki tikabali go sen 30 bob a week ne goodwill eri moibo na yabale ndengo komika ngoro mena ndi bakora sendara na nerego no ntukaro to asomera ali suntu akairu ende ko America but bono no ende nchara ko bota wa America kanda era ngara gote lakini on that note we will see what are the challenge and what is the finance implications chiko gare program yeran ndo bwate chibese jatanda but bona samangana ICD feeding program mangana erongoli aro nango bomwemzie nango kan bono iga ezo tageta mwana oli orochoki oli oboro nerongoli mapi ande skuna ndo mentorongoli tori gochoje togo nona mabera akino nege sukuti togo mwana nege sukuti iga mwana feeding program we are going to make a policy etari gocho go change ka now on the ones na so borai oto a policy we can make sure wana baito ba anya na mabera ali toro so zine chikura ichi cha close the county bantu areta mabera aba produce ne county mabera ayoira na se school chibasa chichira na sabale abale yeah ase ansemo yago Eric asobwango mono tibasere ngomo MC gwikira boniga akonyora nabo iga sensemo yago na kigo chikoene kiana nyone inchira kibase chiga chikobagwa kwara igure ngakiende na asenge incho nyumba gete etagwa kirete kura igo bono mete amangana alia yo bwinchi na selfishness ya chakira gosora na nyumba gete gose kuru ase nyumba ya be mamba gose na kwanyorira libageri wa sero bisi ense mu nyumba se mambe kurwa barabwo ne mamba bakirete kura igemire tina asenge incho batagwa kirete kura bago choreti nigo goche ko babanganywa ne guchase omwakoria bwo mwerio igo tibasere ngo MC akonyarukira boni ne record eri eroro tibase chine kichabe chigutumekwa and then at the same time
na kiugo cha kwenekiana nonye distribution ya resources chiga chionsi pikerekemo nigekorekana fairly kinyorogete nkeunererigwa gosekereki oche echiwekenga kirio koriye ntunda yakabera leo tebana inge ntunda yakabera bono maete na arachaka na kinyorogete bono ntunda yakabere use ya gatatu kinkoina na basi bono ni nungo cha kurigere. Okay, nambe yamo ntagete gotebanga I don't believe in short term. I believe in long term. Aseke usie minutinga nchono muntu ondigerere tiare. Nambe yamo nyasaye karanje mbo MCA. Enda abo MCA ogesima semia kia 5 yoka because I believe in performance. Ntunda yakabirete? Ntunda yakabirete ni kwenda. Kurabunga yogochi? Kurabunga ndo babunge. Because aba sayana abangake. If I want to work for 2 terms, abandenge bacho kanyara libaga. So for me, kingo bo MCA ogesima. Rust ma make sure so be ma amba balotangete chikura no ngotacha. Lingolete amalio gesani na ira amalio so be mamba. So that abantu abesinge no about kongeti watch the next step. Na about kombwatera bune ngasi yo kongira gochi ase asani. Etamwe ya motaragendera nkora chasinini abange bakora tebane etamwe entangani chibese campaign. You know how expensive a campaign gochi yaba and of course nege tutanya ari gotamakuru asekiro bokurumire ngento keroro kirase ukoigwa na etamwe entangani tianda ara irani kwanza. Chibese chiane. So ekero gotebana eyemo igebeleti na ayendi goche ko mo chenu mpaka omwario bokurumi mboka yororo asobo korari gwawo. Ndete ngotebe ngenteke mo Ishmael. I don't believe in a statement about tabanga siasa is very expensive. Yewa. Woni yeka ngo enda matanga what I'm saying no kuendelea sama matanga na tia bantu baminto. Mama itenga nchem timbo atikende. Lakini kile kembo ate usemia mbe usemia 3 na chingo cha naro matanga. The only problem ekogeranga no nyono kolega si ase account yabe akongwake. Monta ko ndo boli roni ya milioni 10. Ocha ko kwa bantu. And that's why in the Regal Republic asina chira matanga ndonsi asina chira ndonsi tini kobeki bantu raini ngamba goki engo batebinga kimora rali ngari amakena akolire monga chikura ngarkera tokenga nakora makama ya lakini tinyo arte bese mba monga chikura still I would appreciate that because ngenda kesi pe bango nyanga 10 million don't expect me chokora ma ndagisima and that's why andonsi asengonya gotata ngonya watenga na mba be mamba asimwatacha onye kwa kwenda matanga konye familia lyoka bali bande bonse banza go support abatete atokore egasi twafoiti ebintebi byo gochikori chibese bosene chyo kwaroketi wachese birasi koira ni chironi chitwa sabete to ya machuma lendo ma ta machuma mwina alirende tro cha machuma lende nagani nyanyo alikende okay to be very honest no ma tenga ni gas na my prate mamba yana gas to gon tinga kero kwenda gari to no sinyu kwa machuma 500 no ase mbona kwa kebekire buya ase ngenche gwate bana mogenda siasa richi anda nyenje ko nabo kwenda gari nje pesa kile kwa taitu karongo na sama tanga chikoni ngo naba uratinyanya na cabbage na nda sama chuma na kora gari na rini pipi yana yagenda. So what I want to do is korokeri abantu bali basi to gari nga it's not about the tokens. Tokens na chiya gari intubuna abantu bagesima intubuna abantu banyamira to akoreki to achandeke to tabat na randa pauti. Kwani orango montako babekera ini gari ko bachi chiri what do you expect? Toroji to gon tebinga nindweri bweri na ndomongo bwa MCA nga nchiko kora kinchiko bakora magadro rasma nda chiko yani chibestiri ikobono torateba nibo mainenga amangana token tia turanya beka kan e budget ngani na kiwi kiraboni gego soka so MCA. Okay, boniga as a budget ye county there go soka specific to this person. E budget yon spia go soka Nyamira county to take all the MCS mama ya karansa inu moko je discuss. Lakini no mai tena ward ya gesima at least aso mwaka 2025 2026 chibesa nchiamo stiko soka bona ateba 14 million gento gete na bogo tema ko chimento gara na chibe mchitwe ka 30 million somewhere. Okay, what I know karongwa ngobe ka chibesa chisabu gocha karo koligeri e parane na ateba chibaranje na mention with evidence from the county chia allocated money. One bona e parane allocated 1.2 million eje kurukuru nyama koroto eso ase akuru matongo gisagane echo soko ut quarantine 1.2 million chisogete na anda can tell you the people chisogete it's only that for publicity abantu to kunya kwa publicity esinga engineer documents through seti mali through morango maiga so karukuru geri chibese chiro tinjire na futaringa chibese njiyo it's only that tote bangeti intuna abantu bagesima we don't even have participation in gesima and that's under we say mamba kon fanga so bro barabu nyameno ngwetara ro participation tanya gocha setu Joshua nagani tukwira ni ringa tugete metendo bwate seriji kontu bwate ndo kurunga county development fund no metenga gende kingira ba actualize din Nyamira goikarero
Goikarera mbarata yanga nje ase county yane yani ase ka ward kane nga milioni 40. Lakini nataka ngira munga as goikera bono egento ikurunga county development fund to gokurukisi Nyamira ndo kwate ndo ikurunga county development fund in case of for priority matters. Meta basedi go kwa wili ndo prioritize on those things chi wa affect on dare base chinto raji nyora bono. Bono nangiro tenga ndo aminto around the ijarishinga gose siazo mete kurkayo to kinango konge nyomba kete wake brok. Gose nyomba kete abantu babo kwera abantu babo. Iye bono. Actually kina kia tweet. Ndio tukwa tengira onde twasokera abo mna kana twamenya kampaneli kyani madrasa studio twatayateka. Abasaya. We need one candidate. If indeed ndo bwateri yanda liyo chokonya abantu baito be ward. Abasaba bonsi pitu atenenire. Matara abasaba ndo benzi na wakuboko ros na naga post obek. Lakini wakano negira no enkarenda te. Tejo. Nuanche gotigira Eric. Bono kero tu ikireme se tu ikaransire. Eric. Na abande tubwata bamurambaro urande mbaragoro kulioga lioga wande mbare wako unarokoro kumanisa du na murana abange aba muraba at least bari bakwane on ground ndote tiko pick and now sote tuko man turaba batatu sebana we come tobeke mechando ne as a priority akiki ngoko boli eratoka na lero igana Neri kinero tokanire na maybe kolanga na Pauls nobo tukiberi mu akorire nere uranyari gusuka mutu abugoriye kero gekyo ine no mwako bako ngomo bako maambia no ni metenga na ngoko because ewa again tawata baga onye to buateri yanda mete ndangere ko ngadi yanda the passion to help our people we ka to abando baite candidate mu muroyo kurukisimawo Mete nagia tuitire na mboge tututanya konya gavana. Okonya gavana chikotenena isano. Mweno batene nibere batoita. Lakini muona sinje tore youth. We still have time on our side. Na tenga mumurondo kwanza kwa sokire njujubiri bono. In case na tutachiko igwana. Toso ajubiri ga se Fredo ke mumatia. Togenda muchuchu. In case na otra enda metotenga teto kwane toru ari tuitanye chingundi. Kose ndo igwana niti. Totenga mumura bonsi piba minto komura anchenji toso under Fredo Kenguma. And ngere tengo tuore to kwane gore finance bi. Helinde to chore candidate ye youth. Ko gul. To chore candidate ye youth am. Ego chiko face. Ometra no lo legatina tamo ando amwangira. Na bwata ba. Gebon. No meto. No nyaru to bana to wanga. Terete to manye to. Terete. Abantu mbamu bari bamo to bamu akrete kura. No nyaru to bana watanga kanyenge maya mwangira. Na bwata ba. Batacho agati basoki candidate yamo na benga mbosa. Okay. Ihono youth abonsipi. Ndote doja kumanyanga ole project. Kadoja kurangira. Watch project injiro. Chi project injiro. Tumanyanga aya kukuacha. Ngitu kwangira nto ikaransira. Yebana. Ambo to rasikisi maetu. Endi turama na tocha to na to batano. We will give one candidate. Okay. Sekunde ngokwa niko micho. Ngokwa nege ntikete nitagenda somo timoko. Na ngana nerwa teba igoro yera about neri boliri aboli gwe gasobwangwa nkio mirete rote bana no nyera about into bwati asokere neri obwango sana takaro mutumoko etake yamango tebanga ena tekana tebanga into bwati randa about nyamira ndiringa yani I mean into bwati any development okay omata sama tabekanyo no atreste inte ngibe konyorana no business ya koraki ya take place okay yeah so that's what I mean. Biemano mwanchumo rigeria so sanga tongendre to sange mambia ya bona kichera chide kebere igoro yechinsi sato chiabono mambia sabono niko tokora siumiri chidu ka gosomo timokomo keto kwina na bado ayanda mangenaro na ino chikonya lipa galio waka esime to skare le tibiao. Soko TV uboroso bw'umugusi.
Murigeri bwa Soko TV uyu numuroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabe tukumira na kira ritukurie iki guchakira chinsa 11 cha mugoroba wikenseyemo ya butuko kugwakorire mirimo yawo yerituko kwabukire orosete uikaransitero ya ubwe andajita asekerugo orambulete mirundo kunya gusibero ngori na hali ase screen ni chingero chikoretwo na mwana mboka Edwin Yang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to ameria Bakalia omoto yakabwatwa ole bakalia omoto yakabwatwa amatukemeronge na gaika kabwatwa magega ya televishoni ya Soko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liagusi onye kubwato kuraria bokwenyoria ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyoribaga lya bene liokuraria asegete senieke aseriguri liakibusani tulikere gose twakere simigwetire namba yaito yobonchuria 0788666662 Eye ni Soko TV Uburuso Mwanchumo ligeria eritugandira kuligeria yanda mange mambia ya bono kutukunya gusange wadi ne ya gesima emambia ya bono Erika tubwate ase ense moyende amariogi oseriogi tubwate abasubati tubwate abasai tubwate baramenyete no bolema tukora tena vulnerable groups gocha nyone barabwa sense mu yabwika kuwakira bale kura lakini okonyorana asinyonekere public participation egakorekana bali gocha bare tume ekero keria bagani gokonywa bali gocha bakonywa asinginchinga kindo konyora abange babo buna bali bamenyetero barema niko bakale inkagaria barigizamba sense mo yabangina of course muwakilishi wabangina nkonya gokonya na bari noroche ngakinde nere bagocha barete ebirogo biria wheelchair ngakienda sense miria basubati ngocha bara basirwa nyone bitamba biri byo goche gocha but then igotemere tino mu MCA no onoche kubatu kabasai na bangina nabantu abose nandi gwika singichungo gwakira bare ekura eriko ligereria nyone na sobo kora libwabona nonye barabwo mbati gara magiga no le nekerenga kyaongere kike no murubiri okay boni gase abantu abo barema bate peskiri na nimba muregete sana ekero wetra somtandaone na ratembe sana mostly una bagaka babato balimake na bagokora usine chigasi chia maoko ngote mande for example the last time kana lengeka mwaka naroko kunyamweya olekera ma ogusona na temete ngamugurira like nkunya kucharipunde ko around ime yagesima korra abantu roboto barema na kitoko ba support because those are the people to ebire to be honest to abebire because ekatoka na matanga useka na no sikora campaigns mbari kunya rapa ko baba gweka and that's why koroko nyorande gusi ngweta house to house peskiri ngonya koriginde na kinda akore tonyore no ene ebirogebi that's why currently I'm happy taringa nechikurango musabira lakini muswat na roko ku Edna Makori okobole obo women rep she has done good in fact you oshugurikira abantu pabato bali masana so those are the people totakero cyo colleagues na barabu to bangi na barabu sana so tatikara konya kusenguru gesima nimbo ata abantu pabato bali no muswati ule singa na erenga oro kiringa eni agetenga na bwato riri yanda riri cyo konya bali so we have to work hand in hand na abantu aba torenga na kitocha okonya aba abalema Ntoliki asa aga kiti gete gatora beka segete maybe to koraba participation eta maybe once in 6 months tuacha amo na bantu bali twakona na celebration twaragira na barabu twarasa babwate chi weaknesses no ene chi mattress no ene chi school fees ya bana babo twaranga na kitoko changa tobakanire yeah so nimbato mpango to sare my people mbegete soko boko kwana gokolyo ko baligera sana abo basai abangina nabo abamenya tino barabanyone nabakoto yandege tangani che no on the way ground. Most of these people have the right documentation to benefit from either the national government, because we have the constitution to govern us.
most of the abarema babayi bori tuno barema na bari maybe aseng'encho yogokora chigasi gose daily living banyorire barema bandambara atwara right documentation nare nangonya kubwate kebande as a procedure ntangani tinde tikonya gotaja tutete batware the right documentation baba registered by known in the national government karo chupa si chafana rebo chigocha mwete ngende tangani karo kwa manyiru nga no muremavu nonye ngobori tax tori gwakana to gwakana bango karo kwa manyiru no mure muno namangana sha ngo reduce reward tori kubeka wango una bande lakini banyore civic education yeyo yoko bamanya wana na barabere mali lakini bamanyiti nakiki nankwandra mbabwate or mbabwana tukube kunone ni yabagakaba no chichwese chabagakaba gatubakweho mbabwana tana robanyore a monthly stipend of which itarabariara mbamanyeti why mbaranyora mba maybe a presentation ozomuntu obona te kobatebi tarabate umetenje uno mwemusie incha maiso ye wording amaiso ya moga kama kuri omogina kerubo mogina kwamboka inche ngo chikuba imiza nana tana mbona iga ochichwese chibune na 14 million bantu mbamanyeti mbako de antu babwa ngaki neo borimo na bongo de nanga page 141 ye budget ya 2023 2024 ole class Kenya antaro 2 million ni class Kenya bya 2 million ya antaro kya rosi Kenya bya bado ngara rosi ngaichire asengenjo MCA you have lost touch with the ground mwete bunango joswa we need this transparency and honesty kende yonse na giaso ka kure county my work is talk about enaki aseboniga ase finance to anyore chibasechi class get elinde no para ukara ba petition in the county wanyorana igete ko bate bona antu babisiru ni that darkness especially abana mavu na bangina mbabona mpaka abasaya mbabona te ko group in groups baregister byombe ba apply for money the social money banyore elinde bakona ne biasara mate kasumba nere karenga omulemavu igauso nere koroto kwale omulemavu oyo gako maybe abe kwale alenda abana ibi byete no wakati dara chirani nchire pako kupareteria magoko nango tenga noana woman rapieto mungana cherusa ngota mali asenga kwena na Santa Ribad sina kienda but tuteto matenga bono it is another high time you move yani uskigorake karare tano nechirani sano kesema word chichia bale mafu ko se chia bangina kwalde leta mangana ye knowledge computer metiko icho bwata makoko otreni u computer you can print you can browse you can even type ebona batake to ba inde tanga ni civic education to ba write documents to go write documents wa register groups wa register groups we give them money chichiko bakoni okay ekerokeria enamba ya mawasiliano mwancho mworigereria no chukwa kesi miago maiga yichida ikange isato igagose inyekorwa bono ekerokeria tukanye kurase wadi ya kisima kidogo asengecha mange na roro lakini asabana mukunganja toranganya asinini gwikira boni wera tukukwana nenga kiri buna basaye because gwatebere nabasaye mogendera tekwebanga Erika nyona kando na kwirubura iburi bwe ward abande bali bateto so senator abande bali baganetyo sanyana no governor ebiroge bigabinde byonsipi na kirase gocha na nenga kiri na inde tubate finance bill yo mwako 2026 na kerukolire finance bill yiga already asense meria basaya mwachakere wasokia na na asense meria Gen Z millennials gokana na finance bill yiga telingia na bono muraibekia magia Jubilee abo ase ongwae abo ase gwate bana igangene ne gosekerengekene no gosira no goswase kia magia Jubilee tuchakire sabali kurwororo era na tebe tena already we are rejecting ule kia magia Jubilee niko to kane finance bill totally uko kano uko nuko yekana yonsi gose igentonkera reke mu bibiri bitatu aye buna ongwae bikogerukane umswada o 2026 finance bill sengenja time ntete kore educate ando wetu kana gagara to chete school wana to chukobara rabiento ngoi wete baata banga the strip of Hormuz na regereta mabuta comment mabuta wetera se strip of Hormuz is a fifth which is 20% of in erende wanate go affect ana chimelcha ngwete isano bona yemegwe egweta
ase street ya koreta mabuta worldwide kera mabuta ya goika Mombasa e petrol ke goika na 107 e diesel bone ke goika na 133 kwaral lakini ke goike buna yabe kwe pipe buga mabuta yo aminyokire ayikire 240 ayanda ikire 214 inki ga kogera a government yanyote the easiest way yokoros yani ya tere gore egapu yoko correct ye bango wona ga condense kire genda sama mabuta because na ara gutumika kirali tuko yaba quick una woniga ngoi gweteri batanga ba mentire yani ba toikaransire to arusiri amabuta diesel 10 pa 10 bob to amendire kerosene 34 no mete ninge kwa chikateli bono chiko mix kerosene ne diesel igona amento bal mobile waitire bono engineer gari bono ngo chikwerere ejene way a government yasinyiru kuigora taxation gap bono ya condense mpaka urocha mabuta naro bono gante tonte ande mukuru kwa njanga goso ende mondomete tauni ali gesima go sandons ila gutumeka butambe buri ogora mauteta mondo ingura agara mondo etakari koragera gendo kia kabere mbamente a tax ya plastic by 35% especially in East Africa woni gendo yo chiko mainenga no mugati risakara liriko sibo mugati liamenti kendi kionse ko be kuro plastic kiamenti oroche company yeto kwa to kuri mugati United ya terasa prime mugati wikibe abantu amindo no nangunya kubatena ki tolio boro mwako ebuka tokobeka fredo ke ngomatanga mangana taxation burden ngoerale toirane amangana ye bango meto kanya to ko mutenyosta twatana to go file bona yera ni ko mutenyokan yeba mutenyokana ona time to se ba to be to mutenyokana yaro kananga ne fools because mutenyokana to twara fools de ntoko manya but bono ngoji wa affect yere greatly karo ko urabanto chibesa iko ko bakore kante ko nga purchasing power ya ba ko ira nice tote vendra mabuta abolit lakini antomba wate basa mabu woni ga mabuta na aro lakini ali ko antomba wate basa mabu the purchasing power ya ira ni rense toira na mangana ya bone ko ndo kwense wate baby gokorera sense mejo gokora ndo kwense wate baby ibate bikale chiko twara chinguru choko beke yune invoice namba eneno bona in real time una gwakana ne baby kale geligereti yana jire 16%. Okay bona kito tenga ki to oroche wono iga oroche onye president yeregeti komenta chibango kerengaki 1 year to election ala era chikura 2027 ingera Erika sense moyao. Okay, personally indigo support na finance bill nga nembe on spot there are some parts ekana na ko kolikere tu okoranga nchibwate etatiso yetakere ko kolikereriwa emanya kweta because at the end of the day we cannot work without the finance bill. So the only problem neringa they did not give the public participation before they temporary it. So pero kolikere kuna bono asaba colleagues esta area taxi ya bo pay as you earn ya tirire gente kenge go sustain kwa na Nairobi because yoko go mshahara usino 45,000 but at the end of the day after all the deductions kwa Nairobi 28,000 or 29,000 murai winsina atebe tena ndo wensi konyoro mshahara ule 30,000 and below takana iliko na chobango lakini aso mswado yega ngiachi eto kubekwa Ishmael ntonge nago tebi politicians etole bana accelerate yegar we say but action it's being done by the leaders. So I don't believe nga kentokia kwani rupa ya word of mouth yetari documented nga kingere farid ekino ngota banga nsiasi eliyo gwetera kwa nenge mebi asegete ya wata ito kwana kale utambikero cha sande yeah ni motara kore ngi na ngata ba ndo wense utrust government na venga utrust ngo maybe ngo chare butu because kere ndo kwa noko ndo bwata seri chikento koronga stabilization fund ya corrected 18 billion lakini ilikuwa roje ba tebete ngango enda bali ko ye nga bono to akira mabuta ba tete ego kwa affect ku na 5 billion kare committee ya parliament ego boli ngai chinde chachete umo chaino akaniru 18 billion bono na kiura trust ye government oroje ba kamonya te chibesa lakini tume abenga utikere to mukungo akadi nyomba ngakuke kwa babobe na litoko yenda ugatumeka wacha kwanya orogolire
ebintu nebesa eri omotigere na bengeigo jona ngento ngote yaba minto especially abagusia stwabeta komorancha engakiete ikire yo mwana wetu Fredo kengomatiang nere sokiri abantu banchire twatalire nere boikoyo twatalire paka Mansai paka Coast kwara Jubilee goiro bis Kenya ngima yaikire ngaki na into onde pwenzi gochikogi kerimatiang inugusi mbono medo to tirimbo kana Djibouti to jikoranga ngoyo ko gikerimatiang sobo okay mbuyamona se ensemo eliende ase chujumbe na boko gendera gutumi ujumbe yage nyingi na boiko chaka kwa kesi miago gabo enamba nigere noti isano na ibere isano na isato isano na isato isano na mamara gatano omweri obeka isate nambe yo nwere gabo ase TV ya gonsabu ekonya gweta nsabu enamba nigere noti isano na ibere isano na isato isano na isato isano na mamara gatano omweri obeka isato ase ribuli yage mambia bono gusikiriraganiri gukwanira kana tugendere tukwanira iguru yobrai nobo koreli na mono ase wodi ya gesima na era tukumurekera emambia ya bono ensoko bwa kirbia bwa kire karibu sana ane kamati mawawa Nyamira kaunti yebon tangani ti abaga nyabumbi abale yebon ande bakwanira mangana maya igo barabuya tarakikure tikoru wota nkori bara ibuna bago tati obisi batoteria mangana bago tikokora lakini bago ikobisi bagugwara naende manyaiga obo ibibole Kenya no murayo egererete yebon ninki onyabajumbe baganyeti gokonya Kenya n'abajumbe esababu otunwe lyako bahangengera bamopose lyamangana n'ekinguru baonjo kagataka korwe myako yako batebinga abajumbe n'abaibi agataka babwata bakabake na ila abairete wochiankoti kibarete kikobarora naende abarai una ubago chakabona tabatari mbaga se gutara negente kimukata koroka uni gose kuni nabo abuchiguni bona kiguni esyo yebon naro romora yoyo matwali agotara naba murabo yebon gata ngaine barabwe bako mayaga na majesi ekiki waga na kumwaga tini cha goturumbo kabaka ganda ikarasta yebon baadaye oyo monaro koboli nere era nentorobo no mate mana yentorobo ole bueka yebon ekera ikaransa tirongoli kigaika gatebalende magi injo bana kwanya banda sangire jerongoli rongoli wana tekia jeru we tiaro muntu ino mana no lende akuna haja ya uchi watoto akuna hapo wadogo alafu mbuyamona ekera koirani ali kondo yebon oyabu atali kondo ataka kukwana murayo lyo bwata majesi aba muraba liba kamobekera eredio yebon takwana yebon nataka takurwani oyondenga nero turiti abantu balia wali onyatali amasikani abantu babwate murayo na bale boikukyagala gagosere tentoruberia wono aba murabu mbabo segutara na bamurabu tabatari tigabasabe mono nane bakani ebigurumu byabonga gaki omuntu nakwana bochabu bwaya inumutigi biamono ensoko bwakire bwakire buya karibu sana njente togukwana asaba sabu narolire baberabu yebona ago kibu no yugo kwana ubegete yanga ya ready Joshua ago kiwenjera ukwana nande ngumusabira agendereri nirange ya yatagete biamono yakaberende togoteba omungwano yonde arolire no nere mbuyago bekamang'ana yebona kino maete ukwana na bugukwana lakini gogoso bisi to mbali oje bakora mang'ana ali bagukwana wekirani wanko iyo ere no mosa lakini aliereri motu okay finance bill yunawe ukwana ndio ubu ya mboro lakini uno kobeke gente temekebe gosali
so tigabali elibu n'abasaye bamanya na kitoko konyana bo niga matiang na de mateng nere tuligere onde bwense oli mega ya matiang nere tuguli no kwana buyebu nura kwane at the end of the day nte tuguli eli omora yitu ningo okay biya mono ababale nse bakonyo oli ore igoro tokonya oli igoro byansi bibya korekanira buye asante ensoko wa kirebya Ana Soko TV. Iya bana. Oyakoro ku mtetesi. Karibu sana. Yande na ofre ni jira wangu na wao kwana. Ehe. No yogo chakira helik. Tocha se emo murondo ko fwe mamba. Iya bana. Yadra ukwana? So ase gese maya itobone aya ikire yeta muraba ke baranya ne koleti ko kora chikeri bari bateri base kaunto because ke kana ndie tikasiya ya ndonyero chibi yana kiya ko rawo baso kire batagete ko irega yo mwamkyo yuka tokonye ena bina ba murabu to mate uno mondo ko chikoro choro ko sima no yomo igira depending akiro mondo ago te ground akya ko erwanira okay banya bara kibara dewo yo montiro yo nden kolega siye era abebuya esenge to beto mundo to derifa sane se ko jake county wodito biya kagima to ja karo mumuro yo ko erpio biero o yo are ndo ya ne ko rikaga iga ekere una tiniro ko robora ina u ale ko mutu wa yo gocha gocha to gocha mumuro yo nde garo musanyo ne sano yo ko mamba yere kerengo nyakurikire libuno burayi obakoraga jagete ukina no burayi ndo na wori abana abami to abako bori kesime senge nande bana bayimukira abange etwale ngonyora monye ba support umuntu oyo uri baroje buna ngati ora delivery services onye ne mamba to support mamba onye ne likyo gwado to support likyo tore to ikirugeke lakini to ko bana anda abange ufano minde to ko mapema biya mono ni kama ntuto teneine ni ya fred matiani njirende tejo asante bwona asense mweli simi ndo chenkonya kwaswachire asense mwechi ujumbe ngosoma chuchumbe chaga sobwango oyakoro kwa Vera Kirbo agotabana nimefurahishwa gose ogo kiwe nuyo kulukuna nere Joshua Ongwae agotaba bro big ups and namangana yogwa kwanire ba yaire okoboko oyakoro kwa na Peter rinche Peter Motuka matwere gisemba korwa nyaisamanga nagendere tukubatu murubire mambia ya bono asense mwende ye ujumbe uyo nigakuru kwa ndara aliye message yeyo message nere yarenga iga yarenga hello good morning Urensoko agotabana all those aspirant leaders bonsi naba yabare are saying incho they have not immensely acquired mediocrity yobokora. From my point of view, agotabana Emamba not only a great friend but also has good qualities. Agotabana Emamba tosha abuna se kwendelia yechu jumere chinde chinyenge nchirabu lakini asengenche chinsa chiraika ni berichoka chatigere igaiga ngochaka na sensemo yago Erika engana yago yomweri yogo kolera ekamera yago ne namba ibere liuko lyago guchiase umwakie kura se wadi ne yamisima. Okay, nchenge ntongo tia bantu bage simagioka tiga siasa ereta magendero ne chipesa siasa tereta pressure ase waitera asa bantu baito nande gento kyo mwari kabisa tiga tuligerani intubuna basaye ntubwati nyanda mwamwe ringa togochikorwanira ngekerwege ngoyo mobo nga turwanire twensipi nje personally I'm not self centered ninde ready to ikaransa na basaye ba minto bonsi piamo to deciding ngogochikorwana my main aim is nyamino must go ngina kinanda kogenda abasaye to ikaransa to so kyo mondo yomo to map up okay biamono gento kyo mwelio salamu zangu tienda somo swati kuruku Edna Makoli aspiring women rep Nyamira County. Miyamano Joshua Ongwae. Tangire chinga kechikwera nire anto ito wakisimambu ya mono asogo tatakarera. Mongina na kesimi gatanga ntoja kubweka na abantu bande. Ndete kota ye maada sole ama mwabere ngaki ntambe motari kutrust abana baino ngambaraye. Lakini asenge njo mwato kineti na madiri nobo ngaini ngaki ikira abana baino batete kobara na ende ndore ready
kubwa nganda bunali account yabange na wagisimo na wakondangira bande nga soko cyo mwisho ndo twakolenda mbobe kucheri ndo twagorana tingo cha de bando nga aya na tinga bwa tibasa ngikura kuranda de bando nga ngikura ngogora kendo kyo mwelio ataka nga appreciate amo kungo yo mbaseri hange yanda nyomba kumena ki urojo begete sati bujanga kyo tangwane waya sokete buya no maite ni mirimo nere yakorekana ndete ko appreciate my wife ore Michelle Bosibori ande mwagere ngambi ya mona hasana andetero mo junior okorokunga Matiangi 1 abakwa muruka Matiangi 1 na wamurugete ke ye gakoroku Gavin Ombati mecha lakini na muruka Matiangi 1 azia kiora kare kiane kia solidarity nyuma ya Matiangi because kende kionze nzo zata na mbono ngota yeli kibuna kwanire we must have a conversation ntote tumanya ngukwe yake kuba ngobwate agenda y'abantu ande ngobwate rijanda ikubona chuti chonsi pi general atajira tintaje tyo mu mukwana nari ko mu January ko kurioga nari ko rusedari ko kumanisa du nari Eric naro yonde naro ko ku Dennis. If we really have amabere yabe buri baita asenkoro ime nduriko tumekuna wasiasa bande wikaza so kyo musaho yomo okay asekero kyage simo yo kuchikupinga okay mbuya mono Nyamaro mwanchomo ligeria soko sanga twasangire mambia ya bono kurwo muchakano wikira boringa nande twikire omweiro chisa niko minebere na bono na 30 gire chinse seto cha bono mambia cha Afrika ya mucho wikira bono tu wikira omweiro asilia lero kuri ndankyo na inde bas na ntunyorane SMS yega ikominebere wikisa to nenu sugendera kubati mirubirede atigire aseri tukurigima ensoko TV oboroso bwo mugusi eritriane Ishmael Mogere